Nanghon neh ding peuvin atile, amahon, keihon changlhah pheng nga le nga ni val kinei louva, kache uva mi hijatpi nehkhop ding kagachoh diu ham atiuve. Miho chu 5000 jen ahiuve. Jesun aseijuite jah a, miho hi 50 chengin aloi loiyin tousah un atile, amahon hitichun abonchan atousah tauve. Chuin changlhah pheng nga le nga ni chu alan, vanlam aven, phatthei aboh jouvin, aheh balbalin mipi ang sunga luipeh din seijuite apetai. Mihon avahset geiyin aneuvin, anehmo alokhom ule paipeh 12 adimset e. Phat khat hi Jesu Phat khat hi Jesu atuma, atao phet in aseijuite ahung kikhom un, aman ajah uva, mipin kei hi koi ahi eitiuvem, tin adonge. Amahon John Baptist tilou aumin, tiloi aumin, abangin Elijah ahi, atin, konkhat sen vang, golui laiya themgao ho khat pen thoudoh kit hija chu, tin aseijui atiuve. Amaho jah a, nanghon koiba ahi natiuvem, atile, Peter in, Pathen a hung kon Messiah nahi, ati. Hiche thu hi koima jah a aseilouna diuvin Jesun aseijuite ahilchah in, Mihem Chapan genthei tintang athoh a, upate le thempu ho chule danthu them hon apaidoh uva, atha diu hijongle, ni thum ni le kaithouva um ding ahi, tin aseiye. Jesun miho jah a, keima eijui nom chu ama kingaitom a, niseh a thingpel kiput a eijui ding ahi. Ijeh inem itile ama kihuhhing nom chan athilo ding, keima jal a thilo chun kihinsona anei ding ahi. Ajeh chu min vannoi leiset pumpi nei henlang, ahinkho kisuhmang le ipi phatchompi intem. Mi khat touvin kei le kathu ajachatpi le Mihem Chapan jong ama loupina le Pa le vantil thengte loupina ahung teng, ama chu ajumso ding ahi. Dihtah a kaseipeh nahiuve. Hikoma ding ho lah a mi phabep hi Pathen lenggam amu kahseuva thina tep khalou ding aumuve, ati. Thu hicheng asei jou ni get nungin Jesun Peter le John chule Jacob apuiyin tao din mol chunga akaltouve. Atao pet chun amaiso vo akikhelin, aponsil abang lotnin, alhelah lah jenge. Ven, mi ni toh akihoulimin, amani hi Mose le Elijah ahi. Loupi tah in ahung kilah lhonin, Jerusalem a Jesu athi a, Pathen thilgon asuhbulhit ding thu akihouvui. Peter le aloite ni chu a-imut soh ngui ngui jengun, ahung lipdoh phatnin Jesu loupina le akoma dingte ni chu amuve. Mose le Elijah chun Jesu adalhah pet lhonin, Peter in Jesu jah a, Pipu, hikoma iumu hi anome, nang ding khat, Mose ding khat, chule Elijah ding khat, lhambuh thum songu kate, tin ipi aseilam helouvin aseiye. Aman hiche asei pet chun, meilhang khat in ahin lekhuvin, meilhang lah a akitollut ajingu chun akichauve. Meilhang lah a konin ogin khat in, hiche hi kadei lhen kachapa ahi, asei ngaiyun, ati. Ogin kichai phatnin Jesu achangseh ahitai. Seijuiten athilmu hi hiche pet hin koimacha seipeh louvin a-imchah kheh uve. Ajing nikhoa mol chunga kona ahung kumsuh le mi tamtah ana lamdon uve. Mipi lah a konin mi khat ahung peng. Minthang hi buh meh ding ati ve. Koma phat kan kithum ahi. Kasei chai chai le conductor pa nama phat kila ding ahi. Kum ni hung lhing tavang hitalou hana, itaonau hi. La pol mong mong kijalou. Ka thangtom kei hin tua hi male voice khat kan phu ahi. Tua hi janin Upa Mangneo in a voice in thot in first recording khat. Amen kabolpi a light jong kabol ahitai. Adang ho in donbut hih beh un. Eiho kikhan khan u le hin keiho in la kavet diu ahi. Tua hin mi kadei be. Kei la kasa thei tapon. Haikhop lou jong kanei jin. Thyroid jong kanei ji hin. Kaloi ho la kathot ho jong hi. Kaboi phat ahi. O kathot ho hi. Ahet chet theilou diu tamtah um ding hin. Ahivang a vel vel a record kabol jia kathot hin phatante tia. Tuhin upa naolhang ho a ong ngei. Kakhang laiyin choir la sahnan kana jao nai. A bass katumin, tenor kakhongin, contralto kapui nemin, tia jao kho ho. Kadei e, mi phabep. Chujongle, solfa themkhat he diu, ama o kipui thei jong kadei e. Ajeh chu jan khaina dingin. Angol bet vel som ihil jongle, line khat hethei lou ho vang chu kaha dei pon. Khatvei nivei sah le, line ni beh pha thei ding, baihat thei ding ho ahile. Kihat nalai le, i o hoi nalai le na. Kum 20, kum 45, apat a 18 sung ka o ho chu hi nalai le. Hilai a ho jong hi aneo hoi kasem mang thei. Tuin ei thei tapon. Mi kadei e. Ka number hin kila un lang. He pa he u, kei jong kajao nom in. Kei hin kala jilna a tenor ahilou le contralto bass kapu ji e. Ahilou le ka o hi sport no a dingin kakisong tho nai. SP a dingin kakisong tho nai ti la jahcha hun i sei un. Chomkhat beh hi YouTube a Elijah MFDI a konin la pol lhadoh te kati e. Kei chun nala sahna uva kajao thei lou ding ahi. Ajeh chu kasuboi bep diu ahi. Kei o hi apha lou lou kichai ji ahi jeh chu. Nangho kasuboi bep ding ahi. Ahivangin advisor in pang in ting. Nala sah u chu nangaipi un ting. Lai chu nasa ngei jep hi, lai chu ti vang chu kasei thei in kasa thei tapon ahi. Kitehset neilou damlou jeh in kasa thei pon ahi. Tehset ning gollhang ho kadei kit e. Upa naolhang ho themkhat opi diu jong a bass din kadei in ahi. Tuhin. Sport no angei tah tah Upa Mangneo toh Evangelist Mangboi kinei in. Mi ni tabang, mi thum tabang jong kadei be nalai e. Ajeh chu mi tama khat ni beh tum le lut a la sah ding kanom in ahi. Ahung kit Pathen ni le la pol khat nangai lha diu ahitai. Tua hi a o kathot doh jong kei mun a mun a ngih jeng uva ahitan na. Tuna i kikhop i kikhan khan u le kasah diu. Mi panga kikhai ding vang kadei hi e. Mi ani acha le chat ding. Acha lou le chat lou ding ho vang chu la sah kapum dei lou. Koi lamkai kahi a pat a kadei lou chu houbung ho koma hin nungsol kit un kati chu. Ama boipi nan kama thei e, hin nungsol kit un, la sah sah ding bou hin sol un kati chu. Kei chu im lou kai chu tuang hilai a thu ka im ngai lou chu. Ala sah lou ding ho chu la mi heta houbung recommend an bol ho chu. Bengali pao hi le na, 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 bou chu me. Hi nai sai lou bou chu la sah mi kadei heta. Gollhang ho hung un. Recording bol diu ahi. Recording sum ding lungdong un. Au me, pupi e sim ma chu me. Doctor he gin nong ma chu me. Abana kei jong ka um chu me, Evangelist Mangboi jong ma chu. Sum le pai dorkar dei lou. Kho lou. Asah ding bou chen sa uvin. Ahil jong ken phone a kan hil diu chu la. Ani seh sima masang lai gol lui banga kisuto le jil ding lou pi chu me. Phone a kan thot doh tho diu chu me. Kan thot doh tho diu na in van na kijil diu. Ahivang a hilai kisuto niu le. Hilai chu kasa thei hi ti ho vang chu vel ni sei kikah jeng ding. Chu chu kasei nom e, mi kadei e. Nupi ho kahil nom e ana. Nupi ho na jite ho an dalha uva hilai a la jil a na hung diu chu. Koi la jil ma la la na kijep lou diu ahi jeh chu kasei nom lou chu. Pate ho vang chu mi ateh gei a, gollhang hinkho man thei jeh chu pate ho, gollhang ho. Nilhah mama le ajao nom nom ho. In ka phone in bol un lang, na min un address in koi un lang. Na WhatsApp number ho in pe uvin lang. Ahung kit Monday ni le, tu jing Monday ni le khun, la thah kijil tha ding tai. Sunday ni a sah ding toh la thah kijil tha ding. Na baihat man uva ahile na, asah nai na jao diu ahi. Saturday ni le rehearsal kibol in tin Sunday ni le sah ding jeh chu. I jou le la ni sah diu ahi. Ajao nom nom in nilhah le nin hetsah un. Ka kipah e. Thanom ame. Pa Manglal kipapi chu lhom lheh. La sa thim hi kitam lou thim hin tin. Hijongle, kipa uve, san khut ana be peh ute. Kei ka jao nom thim ahin, an sei dan chu kijao le mol kineh lo di dan e. Ki surrender ngai thim ding in aum e. Pathen kamchang khat in simdoh kate. Date 18/1/2025 nikho a 13 na, nachonsetnau sandup Jesu jongle, nachonsetnau chun kangailutna khel deh ponte. Ajeh chu nangho hi thisan a nahung kijil uva pat a, chonse sasa hung peng nahiuvin, hijongle tahsan vanga huhhingna nachan u ahin, hicheho jouse chu keiman kangailut nau jal a thil lhung thei ahibouve. Pathen ngailut jal in, Pathen in a-o tah in eivil uvin. Chule, chulai muna taona mei tikhom nau Pathen in eithupeh nau jong tuni nikho 606 chan alhing tan. Mihem tohgon le mihem kimapuina a hithei lou ding thil beh ahi. Tunin Pathen angailutna eipui uva, chule hiche ngailutna apuihoina tunia jaokha a ana um ho, ana pang ho, iboncha kivangpha soh kei uvin. Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni phat mang ding Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Angeli, Pa Thonglen, Nu Nemboi. Amaho cheng Pathen vahchoi la sa ding ahin, taona ngai, taona het diu ho hin phung lhang kating in atao khom diu ahi. Vel 84 chan counseling class chulai mun ahin. Pathen in alhacha teni koma Lhagao Mangthai hinna lekhabua min jih lut lou tame, seipeh loi in huhhing loi in, ti jal in Wednesday ni in kibol in, tuin Saturday ni hung kibol tan, vel 84 chan Pathen mapuina jal in jani nikho in lolhing tah in chaina um in, mi 80 chunglam a pang in, tunin Pathen koma kipa thu ahin sei utin, tuni chan geiya Pathen in eimapuina ho jong Pathen thangvahna nei utin, Pathen in akhohsah pen le inam u, ahung vil lona pen Lhagao Mangthai ho, Lhagao a hin nei nailou ho, pengthah lou hon pengthahna nei theina dinga Pathen hung ahi toh lhonin, tuni inam sunga Lhagao Mangthai ho jouse ana geldoh utin, taona ana manpeh utin, chule huhdoh ding Pathen lhacha, Pathen lhacha, Pathen henga thum utin. Tuni. Anina a, touna hi ana kivah jiji chun amasa Sunday nikho chun kana phongin, koitobang chanom imva le, tin kana phongin ahile, chulai muna taona hung pang Litan Mongkot langa kona Tingcha, ama chun kikhan khan chu kimupi uvin, ken jong 20 kachoh ding ahi tin, aman 20 achoh in, chule live a, live a na ve, sepai sap khat, ama le loi mi ni le thum, amaho jong kithokhom in, chair 50 ichohpeh kit uvin. Hiche chair 50 kiu chu hilouvin, anung langa khuthi iso diu touna thei ding. Adeh a thuphon ni ho le, mi kitam jeh jeh chun, hicho ding jong chu ajat vang kisei pon tin tampi eihin thot pan tauvin. Tuni. Amaho hi Jammu and Kashmir langa um tulai tah a gamsung boi ahin. Amaho jouse jong tuni in, amaho jal in Pathen thangvah utin, Pathen koma ana taopeh utin. Boina ho toh Pathen in achom khan uva, a service toh nau, chule family ho jouse jong Pathen henga tahsa lhagao a damna nei theina diuvin, amaho jouse dingin ana taopeh ute. Tuni kimanchahna diu program ho ahin, abonchan. Tuni chan geiya Pathen mapuina chan ho jong Pathen koma kipa thu ana sei utin. Taona mang utin, taochaina hi Upa Mangneo in hin neipeh uvin tin tuni hithei dan cheh Pathen henga kipa thu ana sei ute. Nikho 606 chan Pathen ngailutna puihoina jal ahi. Eiho phat le hoina vang, eiho boltheina vang, eiho taona vang ahipoi. Pathen ngailut puina jal ahi bouve. Pathen koma kipa thu sei u. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pathen. Tuni chan geiya nangma na thupeh sunjom thing thei dinga Pakai, nam pumpi thalhenga insung mite ho tuni lha, tunia suna chilai muna neipui khom kit uva, na kengbula kun khom thei dia neikoi jeh uvin na min theng loupi sangtah in kahin thangvah uve. Ka sopi ngaitah te adia Kashmir a government sepai keu hilouva Christa sepai pathah nangin neisopi uva, hilai muna nangma natoh thilbol thil kidang neimusah nau hiche lai mun Pathen, jem hoi ding le Pakai ana enga itcha lou beh ahin to jeh amaho jal a na min theng loupi kathangvah uvin ahi. Amaho jong mailama napuipi a nakithopi din nakoma kahin taopeh uve. Tuni phat chomcha kimanchah nadiuva nangin na Lhagao Theng thilbol theina khat cha neiumpi kit uva, kin gona panmun hinlo ding jouse nangin nadinpi dinga ijakai na khut thengtah a kahin lhandoh uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Phat aban hon chal tautin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Angeli, Pa Thonglen, amani ana kou masau tin, amani Pathen vahchoi la asah sunga hin, eima kiphalna khamkham ana tohkhom, ana sepkhom kit dingin, toi kihetsah uvin tun, Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Angeli toh Pa Thonglen, amani phat kahin pe e. Pathen vahchoina dingin chungvan a chun ti la hin sange. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, ijat sao sao hijongle, nei kou ogin kajai ti hi, avela kahin sahdoh kit ding ahi. Pathen in boncha phattheiboh. Nungah Angeli Pa Thonglen, i kipa vetsahna khut na beng ute. Taona ngaichat henlang thilpeh maicham ima hin bol ho hi lamkai hon kikihouvin, Pathen lhacha teni, evangelist tenin amanin taopeh hen. Chulai mun in nampi a dinga kitao khom ahin, private a ngaichat ho, alhacha te hon taopeh hen tia chu, ana phat sot tah a ana kichepi ahitai. Hia chu thilpeh hin pia, itia kiphongdoh loi dem tia lunggel anei ho, in hetthem diuva, ahin kihetsah uvin tin, taona ngaichat nangpi jongle langa kipelut jia amahon lang taona amanpeh ji ahi ti chu, phondohna hethem lou ho dinga kan phondoh hin tin. Touna hi khosung touna jong kido jing lai hin. Masa khosung touna i gadap u le, phaji tam kiti le, chair 70 kichoh be vang hin, i dim thotho kit uvin. Kipah lheh jengin, Pathen thangvahna peuve. Pathen vahchoi la sa dingin banin Nu Nemboi, aman akou te. Hung lhung nailou ham? Nu Nemboi ama ahung lhun lou le, mipi bonchan Pathen na vahchoi khom utin, chungvan nunnom un lhasaten la sai ti. Dingpumin Pathen na vahchoi ute. Pathen i vahchoi khom a nom in, phat aman a cha lou tin. Tunia phat mang ding Doctor Hegin, Pathen kithopina puma pa, ama phat mang dingin phat i peuvin, achaina lang le Pathen henga taokhomna khat i nei khom diu hin tun, Pathen kithopina puma phat mang dingin Doctor pa phat i pe tauve. Taote. Pakai, kakipah uve. Nangin nangin nei ngailut nau hethem a, mi hijat a anga kahung khom thei jal un namin kathangvah e. Pakai, nangin mi jouse nangailut kaheuvin, vannoi mi jouse nangailut kaheuvin. Hinla, nangman, keima eingailu mong mong e, Pathen in keima eingailu mong mong e ti hi, hetchen hi katam pouve Pakai. Tunia kahung hi koima sol hilou, Pakai nangman neingailut, nang kangailut jal u hilou a, nangin neingailut kahetchen jal uva nahenga kahung hi nom kasauve Pakai. Navahchoi la kasauvin, van miten jong eisah uve, kalou va jauve, Pakai kakipah uve, Pakai. Vannoi a buin, nitin thusoh ho apha tapoi, he Pa. Vannoi a nom behseh tan, mihon, Pakai. Nangma donlou hinkho mang uvin, setna lama acheuvin, akou ding le ahil ding um talouvin Pakai. Satan soh henkol a tang tampi um lai in. Keiho chonse pen nangin neingailut uva. Pakai, nangin kahin ngailu uve nati. Pakai, neihetchen thei dinga, nangin na-o neijahsah uva, na-o neikou jal uvin nangin pa tu kasei e Pakai. Kavangpha uve, hiche maimai jong kavangphat nau ahi Pakai. Ajeh chu leiset hi sot talou ding ahi Pakai. Pakai, nangma hung vahjel ding nahitai. Na Lhagao Theng, neihung vil nau jong nasei jing tan Pakai. Leiset thil sanga van sunga neikoipeh u gou joh a kipah dinga neidei u ahi. Pakai, tunikho in ipi kasei ding kagel jing lai in Pakai nangin sei ding neipe in, tunikho in nangailutna thu sei dinga neidindohsah tah jeh in naheng pa tu kasei. Pakai, leiset thilsoh ho seithei jouse tampi neiseidohsah tan tunin Pakai, nangin nachate jah dinga nadei. Pakai, kahechen in, chusei dingin kahung ding tai Pakai. Jesu thisan in neisop theng in lang, kapum sanga nangma manthei hi dingin kahung lhan, kilhan e Pakai. Pakai phat chomcha hi, Pakai nangma deidei a manchah ding kahung kilhan e. Phat jouse nahung kivopsah in Jesu min in katao e, nahenga. Amen. Sopite ho, jan hi chun, leiset hi news, kaboi behseh news jong kave man jipoi, news phatah in kaven, journalism kangaisang pen, nu thusei kangai ahile. Achaina chun, leiset thil latest news ho banban in asei in, US salo dan le Russia, China, war politics ho seina chun a conclusion remark a chun ipi ham sei em iti ahile, "We are at the brink of something big." Leiset a hin thil khoh tah khat hung lhung dingin aum tai, ati e. Leiset a hin gimnei tah khat so dingin aum tai. America chalo dan, Russia chalo dan, China chalo dan, super powers vannoiya hat cheh thum chalo hi adih tapoi, ati e. America in Donald Trump in, i President Pu Donald Trump in, angaisang penpen thucheng chu ipi ham, nahet uvam? Ahe he. What is the nicest word? Ama dinga. Ha? Ha? Somebody? Somebody say something? No. Chuchu het pha nailou pi chu Pathen in seina ti nikho den sei ding bou chu. Chuchu sei kha masa nailou e Pathen in nikhat ni teng na nasei phat tai ti palen sei ding na. Aman, the nicest thing is tariff, ati chu. Tariff is the nicest word in dictionary, ati chu. Tariff kiti hi tulai vannoi boina hi chu na. Koi ham tariff he, ahe na um le nakhut tung vo kadoh lou ding ahi ve. Tariff kiti hi ipi ham. Tariff, tariff, TARIFF. Ahe koi mi jat tariff kiti hi ipi ham. One, two, tax la jong chu akicheh cheh ba het ngai. Okay, mi 10 tabang i um uvin. Mi ha janga 1000 i lhing ding chat diu ahin tuni kho hin. Online a ho toh. Tariff kiti hi neokhat hechen u ti jeh chu. Vannoi leiset a kiha sei pen hi nei hetlou uva le thu kicheh lou ti neokhat sei chen GK na, general knowledge class la ta diu te. Ajeh chu tariff jeh a hi vannoi boi a kideh to uva trade war kiti in tin na. Trade a kimang hi chu tariff kiti ahile tax ati e, itobang tax ham iti ahile. For example, ken in kasa a chu dolthing hi Moreh a order kabol chu. Frame jouse order kabol a, kasopipa khat kasemsah chu carpenter khat na. Chuchu langa jong asem u chu. Lamka miten asem phat teng ula hin, aman tam chilanga khu 20,000 mana kachoh khu chilai a hi 30,000 kape ding. Ajeh chu chilai a sem hon ibola man tam sao vang mati ahile, dolthing chilai hung la ding a chu, sum tampi lut in tin, an sem phat le sem man chu tam val. Hijeh chu aman atam ngai. Ahivanga chilai khu dolthing baitah amu jeh uva sem uva le sem man chu lhom a lhom hijeh chu ajoh phat teng le kiman tah ajoh tau chu. 20,000 mana ajoh chu, Moreh a 20,000 mana ajoh chu, Lamka hon iki order uva ahile, Lamka langa, for example, lamkai ho, business lenlon ho, nom talou piu chu. Anop lou phat uva, eiho van joh, carpentry a, alen pen pa nom talou, van ijoh, chi hi ibol sot uva ahile, eiho van kikhong talou di he tiu ta chu. Iti abol uva mi tia ahile, for example, Thingnoi mi ho koi tau chu, Lamka langa, agam nei ho, area control ho na. Chilanga hi 20,000 man chu tax nalah diu, 15,000 nalah diu. Nati ta chu. 15,000 la le ijat ta. Chiang lhum phat teng le lhom pen a 35 ajoh diu. Na. Achuti ahile, chilanga pa chun, ka in thot ai jong le, chilanga hin, 30,000 a, ajoh chai, 30,000 abol man ahi ahile, 33,000 ajoh le, 3,000 to nalai chu na. 33,000 ajoh phat a chu Moreh pa chu na in thot thei talou chu. Athot lai le tong talou di, min achoh deh lou di. Chuchu tariff kiti hi. Tariff tia le tax, mi a gamdang a kona hung kilut a khu tax kipan pa, i gam a hung lut pa chu i dei jaja tax kilah chu gate toll tabang a khu na. Ticket. Eihon iha sei pen u chilanga highway tax le road tax ipeh tabang uva khu ilut nom ahile tax peh ngai, agam a area control pan asei jat jat chu peh ngai hi chu. Chuchu tariff kiti hi. Nei them uva. Donald Trump in agam a ngailut behseh jeh a chu America hi gam jouse sangin hat hen. China hi khang tultul jeng a hat val phat a chu America hi ti sot jom a hi chih thei lou a, avan ho, ama van sem ho lhom cha cha kijoh a, chilai mi China van ngen in kichoi ahile, apha poi ti ahet phat a chu China van jouse le gam dang dang a tariff akhansah a. India in asot lut, ajoh lut thil ho jong tax tampi san ahile, India dinga chu market neo ta chu. Chuchu tariff kiti chu na. Chuchu adehna chu China hon, keini take uve tia lunghang uva, China hon jong chun nasatah a US in hitin chalo jongle keiho kadeu deh pouve, keiho le keiho kahin thei mama uve ati kit uva. Ahivanga ivet tua ahile Donald Trump in ama langa pang ding koi ham, ama toh kitho ding US ngailu tahtah koi ham, golpha kihol chu. Ahitia bol jing vanga ama toh um teitei ho chu ama dinga golpha tahsan thei ahi ati ahi. Chuchu kasei nomna ipi ham tile, hiche tariff jeh a hi vannoi tampi aboi tan, Russia jong a-eng khan cheh cheh tan, latest news a chu ipi ham tia ahile, Pope Francis thina chun Donald Trump toh Ukraine lamkaipa Zelensky jong akimu uvin, French President jong chu aga jaovin. Ipi ham tile Donald Trump in election abol lai chun, campaign abol til lai chun, ahilou le abol masang jong chun Joe Biden asosal in, kei President hileng Ukraine Russia gal umlou ding, President kahung kai ngei ngei le nikhat a kasuhthip ding ahi. Ajeh chu Donald Trump jong kahe in, Zelensky jong kahe, alunggel u kahe in, ken nikhat a kasuhcham ding ahi ati a. President ahi jouva jong chu suhcham ding agot a, Zelensky chan geiya molpho sa White House a mi jouse demna jong a, adem jong adem uva. Ahivanga tuchan a hi ceasefire ni 30 announce abolpeh jongle Russia kinga deh lou, bomb alhah lhah jeng, jan hi khatvei nilhah jong civilian area jong bomb alhah lhah jeng, Russia chun ngatalou. Hijeh chun America in jong jan hi chun, Donald Trump in asei tan, Zelensky toh kimu jou chun, Russia hin chamna dei tapoi. Achuti ahile Russia hi atham dan khat jat chom a kan tham ding ahi ati tai. Na. Chuchu hi alangkhat a, Israel a. Tuchan a Israel a mi ijat thi tam, Israel in Gaza a mi ijat tha tam. Gaza, Hamas jeh a chu, Gaza mi Palestinian ho amilham teu, Hamas thingnoi mi jeh a chu amilham teun thina toto jeng u. Athi ho lah a, 170 ho chu nunao chapang hi kit. Tu chana hi, tuni chana hi, janhi a jong chu mi 50 thi be uva. Mi 51450 thiu ta chu. Na, Kuki Zo tribe tampi ho 50000 lhing lou hiu chu. Na, gam jeng hi tau chu. Chikeu hilou a, tua hi March 2, lhache sa kona chu. Ceasefire a chilai a jong US in lampi asem a, akihoutoh sah a, gal angah sah. Trump in, kahung kaidoh masang jeng a jong, office kalo masang jeng a jong, Israel gal a ki anga in. Chuphat teng le Russia toh Ukraine jong athip e, tia kiphaosah ta asei chu tua hi. Ale jo lou kit a um hita chu gal kikon kipan kit ta, Israel in jong nasatah a Palestinian ho abol gim kit. March 2 ni a kona chu agam sunga nehlut ding jong aphal talou. Tua hi gal a mi 51400 val athi jou nunga jong, chila a jong chu mi 11000 hi aumna kihelou, athi dinga ginmo along kimu lou hi nalai hi. Chukit teng le 1900, 200 lhing dehset ho chu tua hi, hinge. Hitia hi kisukha a genthei tah a um ahiuve. Chukit teng le US in jong Pacific Ocean a Houthis, Yemen, Israel dou jing, Yemen kiti country khat a thingnoi mi Houthis ho chun Pacific Ocean a Israel te aga, US sepai te aga kap kha jeh u chun US ten chance alauvin, Israel te kithopina in, indirect tah in Houthis ho chu Yemen bomb alhah khum jing uvin, chigam chu mun tina capital chan uva jong janhi chana chu USA in bomb alhah khum a, Houthis kiti thingnoi mi ho chu suhmang agot ahi, anop nopna aden jeng ahi. Hitia hi, hitin ama jongle Israel chu Pathen in adinpi US in ahet jeh a, anop nop in chat jongle apho ngam lou ahi. Ahup teitei ahi. Na. Chi condition chu chu war news ahi. Na le, chukit teng le, tua hi Bangladesh interview, alamkai pau interview chu, injo jong chun kan ven tu jingkah in Al Jazeera. Tua hi Bangladesh jeng jong, Russia in jong airbase asem nom, China in jong asem pan tai ti thu jong um, chicken neck kitin tin Bangladesh khun India toh North East kijopna khun a, India map namu vai le gengcha khat um khun a le. Anoi lang sese khu Bangladesh hi pai in. Chikom lah a jong khu China in base akisem pan e ti thu jong um in. Chuphat teng le Bangladesh government in Pakistan toh kikhutjopna asem hoi in, chukit teng le Russia toh jong akihouvin, chuteng le China toh jong kivop uve. China hin India dinga jong Bangladesh chungchang chu lunggim um tah ahitai. Ajeh chu Bangladesh sunga jong tuhin Bangladesh te chu Muslim gam ahin majority Hindu ho asugenthei lheh jeng uvin, Christian ho toh Hindu ho agenthei uve Bangladesh a. Achuteng le imi isau Kuki Chin Bangladesh a um ho jong genthei athoh jing uva. Tuchan gei a hi asuhsah um thei nailou ahi. Chuchu hikit intin, chukit teng le Pahalgam kiti a chun, nahesoh kei uvin, tunaicha chun, Jammu, Pahalgam, 22nd April ni chun tourist ho chu, mi 26 jen, thingnoi mi, The Resistance Front, TRF kiti ho, Lashkar-e-Taiba ho toh kijop ho loi chun, tourist ho chu aman khom uvin, Hindu le Muslim akhen uvin. Muslim kahi ti ho loi jong chu a check kit nalai set uvin, iti a check u ham nahet u chu na. Chua chun Hindu mong mong ho chu chom khen uvin. Aji nute masanga jong chu chun pasal ho chu aban tha tha jeng uve. Mi 26 atha jeh u chun Prime Minister Modi jong lunghang behseh jeng in, English a thep lam kahe lou he, lunghan dan dan chu English a threaten an bol chu. Atam jo English hi line khat line ni sei a ngah jin tin na, minute 5 lang press conference a chu India in kimo vet lou ding ahi, terrorist ho chu agam agam a kihol doh a kithat gam ding ahi tia chu nasatah a English pao a press conference vannoi e. "This is my message to the world," tia vannoi a ja dinga aphondoh ahi, alunghan dan dan chu. Chuchu ahin, chuchu nei geldoh sah chu ipi ham tia ahile, eiho boina hi, hibanga, ni hijat hung boi ta a jong Manipur hung don pha lou. Na, hena sasa a, gancha del a hung kidel a, imi sateu, phai sunga jong, nikhat maimai a mi 70 lang eihung kitha peh a. May 3, May 4 ni a chu. In le lou, houbung jou, houin jouse May 5 ni a hung kihal lhah peh kit a. Chu jousea jong seikham jong asah lou. July 19 ni a Winter August session a chu video deium lou tah khat Pathen in ahin leak doh sah phat na bou adou thei lou a hung pao mai mai hi bep seu. Tua mi 26 bouseh thi ahile ama chu bangse soh kit ahi. Hijeh chun ipi hiu ham amaho mitmu a ti hi. Kahat e, kabol thei e ti hon nana kigel diu hi jeng e. Hijeh a hi, kahat e, kabol thei e, galkap u te hi ti kha teu ti ho loi chun chilai a taona dem dem hon vang tuni kho in ipi na hiu ham Prime Minister pa mitmu a ti ang chu igel diu. Gel lou thei lou hi. Koi hi kihet lou teng le hin, mi kimachal thei lou, i natna i kimat doh thei lou ahile kijen thei lou hi. Hijeh chun, Delhi langa dingin imacha hi pouve ti hi. Jan hi Pahalgam a kona eihon lesson ilah diu hi. Atho ithopi uve. Ajinu masanga ajipa kithat chu ithopi uve. Chusanga khoh jo hon eimi hon itho uve. Koiman eithopi pouve, sopite ho. Chilai a eiho kithopi dinga hung chu Michael Vantil le Pathen bou hi. Tuni khoa, hilai a kadin thei a, hilai a la isah khom thei uva, inui uva kipana mitlhi pot thei jong, koima dang jeh hipoi. Eiho Pathen un eingailut jal u hi bouve. Chuchu hi in, chuche chungchang thu ahin, sopi Zomi ho lamkai khat toh jong kakihou uvin, boilai chun May 23, 24, bul til lai jong ahin. Delhi a um lai tok dinga che lai jong kana kihou kha in, aman asei chu ipi dang ahipoi. Delhi in aboipi chu ima dang ahipoi, electoral politics ahi in. Central government a MP sondoh thei thei nam ho bou akhohsah in, eiho mi aja aja sanga thi jongle hon ama dingin imacha ahipoi ati hi. Hiche chu kichehsel ahi e sopite ho. MP jong inei pouve. MLA 10 jong iding hamham uvin. Ding khom khom u hinam jong kahe tapoi. Hiche condition hin koi ibel uva, koi kithangatpi uva, iti chal diu ham solution chu gel leu chun na, umlou hi sopite ho. WhatsApp a mo e uva, oi po let let a, minute 5 jong thei jou lou ngen ahi u hi. Kihatsah thei dan dan u chu. Jan khang khang a, pasal kahe tia jingkah a pat a, jan khang chan a thusei a, jingkah a tho tho a pat a WhatsApp minutes pung 5 ham khat imu a WhatsApp a lut lei jong kahet ahi. A hapta hapta a WhatsApp a. Nam angailut dan dan chu thupi hi. Asei jeh umlou hi. Local news ihe uvin, daum tau uvin, noisena achal lha jing jing in, ikho u ni tunai cha in Kamjong kho koma eikihal lhah peh uvin. Isopite ho, U Keng Nite ti ho loi in jong. Amaho sung jong akitoh pouvin, aphamo lheh jeng tan gal um hen lang hile kitoh ding ham tia agel uvin, Pathen chihna eipeh uvin gal iso pouve. Chuchu ahin, sopite ho, tu jingkah news in ipi ti tam tile, Shirui Festival, local news a kahung ta hi ong, international a kahin pat a, India, tua hi local. Local a chu ipi ham tia hile, May 20 ni le, lhakit le, Shirui Festival kiti hi, Ukhrul a nei kit diu hin. First Shirui Festival a chu kei jong medical team a kache a. Go ju gaba nop mo neo a neo. Meitei ho dimset jeng Shirui Hill a chu kache uva. Chief Minister pan ahonna. First Shirui Hills Festival chu 2022 ham a chu anei u hi. Hichea dingin chun Manipur government in crore 6 le 6.3 crore sanction abol uve. Na, festival a di mong mang chu. Okay. Kut a khu ijat sanction chu mai pu lakh 5 hile kilom e na. Chavang Kut a lakh 5 ipeh jiu chu jong chu kum kum a update kibol. Tam lou hi chu. Hiche chu hi. Hiche chu hi kit ahin, ipi chu hile. Min vang, eideisah mong mong uve na. Tin la jing ute, aphalangin. Hijeh chun Jack Ma kiti pa China a, mi hausa penpen ana hi pa, chun ipi sei ham tia hile. Mihem ho hi, ipi hi mong mong hitam. Business bol bol uvin, gam khangtou hon jong sum profit tamtah tah semdoh jiuvin. A profit chu ipi aman u ham ti kakhol a hile. Galmanchah sohna le galbolna in amang jiuve ti chu. Mihem ho hi kingol mong mong ahi. Tua hi ipi ti tam atile nuclear thu hitan, China in tunaisa in jong nuclear hilou hydrogen bomb khat Pacific Ocean a try abol in, ipi aman agon ham kihelou hi. Vannoi hi nuclear man phal lou ahi jeh a chu. Ajot chom hiu khat, galmanchah kidang tah khat asem ahi. China in Philippines hapta khat masang chun aphoh in question adong in. Ajeh chu Philippines gam a hi US hon air base ko nine air bases asah u ahitai. Ajeh chu US in Southeast Asia ahilou le China a kon a kiven ding in nasatah a aboipi jing ahi e. Ipi angaito ham kihelou hi. Galvang anai tultul in mi akisai tina ahi e. Chuchun Philippines ho koma China in ipi ati le gamdang thanei ho chu nagam a air base nasemsah ham ati ahi. Ihet diu khat chu, ningkum jong chun, Bangladesh a boi masang chun, May lha hin kahe in, ningkum jong chun, Sheikh Hasina Prime Minister nu chun, agache in, hung in, government khet masang chun Prime Minister Modi Delhi a hung kimupi in. US in intelligence mi khat ahin sol in, Southeast Asia Ministry Affairs in charge pa chu ahin. Aman, US in, chulanga hin Christian country khat ahilou le air base khat neipeuvin Bangladesh gam a. Bangladesh, Burma le India jaona a khat adei uve ti thu agaseidoh ahi. Hiche chu thu tampi um in. Hiche chu navetsah chu ipi ham iti ahile, leiset hi apha tapoi. Leiset hi aum thimthim thei tapoi. News ivet jongle BBC, Al Jazeera veleu chun, anoiya kisun ho khu thupha khatcha um talou ahi. Hichea hin sopite ho, ipi ti diu tam? Bible chang khat sim kate, Roman bung 13 chang 11 apat 12. Roman, Rome te na bung 13 chang 11, 12. Ipi sei am? Rome 13. 11 joh a pan leu hen. Hiche phat hi itobang ahi naheuve. Hiche nidan hi imut a kona khah phat ahitai. Ajeh chu itahsan til lai uva sangin tun isotchatna diu anaitai. 11na chu na. Chule 12na chu jan asot jo cheh tan, khovah lhapai ding ahitai. Itahsan til lai uva sangin tun isotchatna diu anaitai. Hiche phat hi itobang ahi naheuve. Eihon ihet u hinam? Eihon ihet u hinam phat hi sopite ho? Ese iti uva, tua hi Pathen vilna tahsan lou hon ipi kiti le phaicham a cheng ho toh akicheng khom kit thei in, gal hi ikichaisah dem ti lunggel jong tampi aum hetthei ahitai. Ajeh chu Pathen in eiho dinga promise inei pau hi het talou jeh uva chu leiset hi sotpi tah hing dinga agel uva gal hi kichaidoh hen lang, inom nomna kivah hen lang. Hile, ihin ngai ngai nom tah in kihing le phante tia lunggel jong tampi mi ho lah a pasal ho tampi lunggel hi kamudoh e. Ajeh chu gal athi phat in alungleng tauve. Gal agin le gal thu asei uvin tuhin noptah a hin ding dung lung agel u ahitai. Hijeh chun mihem lunggel a hi eihon separate administration le eiho kivaihom tumna hi mu thei dinga gel hi tun vote kilha le 100 lah a 30 jong hi, atamjo hin ese kimu ponte itiu ahitai. Hinlah Pathen in akitepna thon ngailou pan eiho dinga plan hi pa ipi ahi ijat vei isei vang ana kihet mosah uve. Pathen hi thilbol thei ahi lamlam hi inot thap jiuva ni ngai koi leilei jiu ahi. Chuchu eimi ho kihil dan le kikhoukhah dan ahi. Chuchu ada umin. Chukit tengle Luke bung 12na isei jing tauvin chang 54 apat 56 a jong chun. Khopi hui alan tengle nisa ding, mei lom akikai le na. Goju ding hen atiuvin adih jin, ahi atile tulai leiset thil che dan hoi hethem lou nahiuvam tin Jesu Christa in mipi ho chu adong e, aseipeh e. Chutabang chun Pathen in eidong uve, ipi dinmun a ium u hitam? Tua kasei jouse a kona chu naicha um thei chu galpi lentah um dingin aumtai. Achuti ahile Pathen in tunia seidoh dinga eigel chu ipi ham tile, tahsa dinga jong eiho ding gon thupi tah anei in. Chukit tengle lhagao lama tehset a Pathen in kihing loi loi uvin, kisempha uvin ti hi alunglutna hi joi ti sei dinga eidindohsah ahi sopite ho. Hijeh hin igenthei u jongle igenthei sot talou dingu, Pathen in gamtung mi peh uva inopsah teng u jongle isot lou dehdeh lou diu hijeh chu tonsot hinkho ding chu igel lou akhoh tai. Na, hijeh chun Matthew bung 16 chang 26, chuteng le Mark bung 8 chang 36 a khu ipi asei em? Kahin simdoh lou ding, kahin seitho ding ahi. Mihem khat in vannoi pumpi nei henlang, alhagao hinkho, ahinkho, alhagao na chan tale, ipi ama dinga phachom ham? What does a man profit if he owns the whole world and loses his soul? Sopite ho, tuni kho in kagel jingin, Pathen in officer tampi pi jong eipeuvin, hahsa tahtah hung khanglen a, Pathen in eidopsang tengle Pathen nungsun itam uvin, kagol kapai tampi ho jong tuni kho in kadahpi lheh jeng ji e. Leiset thil jouse neiya, vangam ichan uva, thil khohei dan hetphalou a imo hinhin uva, taona muna mi tao jing ho jong igalvet thotho uva, eichena dinga neo isah behseh uva ahile avangphe chungnung hiuve tia ikigel diu ahi. Hiche ka officer chanpi ho, kaching e kathem e, kalamkai ti ho dinga message kasei hidoh nom ahi e. Vannoi hi sot talou ding ahi. Ibol bol ibol jongle, ilhagao hinkho hi ipi dinmun a kadin ham ti jong kidong u hite sopite ho. Achuti lou ahile, ihelou kah uva hi ima thah kha diu ahi. Hiche chu war news ahitai sopite ho, hijeh hin tuhin khatvei taona lamkai kahi toh lhonin, taona point khat katao nomin, kasei nomin, chomcha taokhom hitiuve sopite ho. Inam sung uva chihna ipoimo uve. Chihna ipoimo uve, ajeh chu idinmun u hi, Pathen in itohgon u hi plan ipi ham ti hi het igo pouve. Atampi hon, eihon iheuve, ihet jeh uva hung hiuve, inam pumpi in ihet u ngai thilum ahi e. Eiho chu Pathen in nangho atahsan jouse jeh a chu, tahsan ho jeh a nanam u katun ding ahi ati e. Ahinla anam in tundoh tengle achengkhom ding chu koi ham? Na, achengkhom ding ho chun Pathen in ngailut lou uva ahile migilou itam diu chu. Satan in chance alah thei hijeh a chu, ipumpi uva Pathen in ngailut theina dinga itao ngaiyin, Pathen in eiho dinga itohgon pau hi ihetthemna ding uvin, tuni kho in taona khat sa, James bung 1 chang 5 na, chulai chu ipi ti ham chi taona hi dingin kahin seibol nomin, chutengle Hebrew bung 2 chang 3 na. James, Jacob itiu ham eihon. James bung 1 chang 5 na chu ipi sei ham, hiche kithum jing ding, keiman kahinkhoa jong kathum jing, kaneo a pat a kasei chu hiche ahi e. Nalou uva chihna lhasam aumle, ilouhel a house louva pe jing Pathen henga thum hen. Chule kipe ding ahi, gasim kit inge. Nalou uva chihna a lhasam aumle, ilouhel le house louva pe ji Pathen henga thum hen. Chutile kipe ding ahi. Pathen ithangvah uve, hitobanga eiho ipoimo ipe jing thei, tahsa keu hilou, chihna jong ipe dinga ready jing Pathen inei uve. Hebrew bung 2 chang 3 na chu, hitobang huhhingna nasatah hi nahsah mo leu hen, iti sochat diu ham? Athu hi akipatna Pakai tah in aseidoh a, ajahon eiho henga aphotchetsah u ahin, chuchu adei dungjuiya Lhagao Theng ahoppi a ahettohsah pi ahi. Hitobang huhhingna nasatah hi nahsah mo leu hen, iti sochat diu ham? Sopite ho, huhhingna iti tengle chulai a sei hi lhagao huhhingna sei ahi na. Jan hin jong English preacher khat sermon kangaiyin, mihem hinkho, Christian hinkho a hi Pathen thu pe, thusei ho hi tahsa le lhagao a dinga kop tha jing kei ahi, ati ahi. Chua kisun jong tahsa a huhhingna jong asei tha ahi. Eiho dinga Pathen in tuni kho in Kuki Zo chate hi tahsa jong igentheinau, ihahsatnau a kon in ahuhhing e tia tohgon eineipi uva. Amatah hunga eiseipeh u, eihon ijah u, nang le kei in ijah u, ingailut, igol le pai, i unaute koma jong isei jeng u na. Isei chim theilou thil chu ahin. Hiche jing lai ahin, anahsah mo tampi aum jing laiyin, ikhohsah uvin. Inam pumpi un ihet uva, chulai Pathen vilna hi ihetthem teng ule nam sunga kingailutna le kichamna um ding ahi. Hijeh hin sopite ho, hiche Pathen huhhingna message hi, tuni kho in nahsah mo ho, nahsah lou a, hiche hi inam pumpi uva ihetthem theina ding, itao jing sao jongle itao kit ding un, special tah a itao ding un tunin kadei in, chomcha itao khom ding u, chuteng le second topic a kalut ding ahi e. Ong, sot ikimanchah lou diu ahi, Pathen in eipeh dungjuiya, tuni kho hi vannoi thu iha sei lou diu ahi. Khatna chu ipi ham, Pathen in chihna. Chihna, inam sung uva chihna ilhasam uve sopite ho. Thil hetkhen theina, phat che dan. Inam dinmun u ipi ham, imaban u ipi ham, itiu le ipi ti diu, itilou le ipi ti diu ham. Chihna ngaichai sopite ho. Pu PS bou in chihna poimo poi. Mitin chihna i poimo uve. Chih hi thim soh keu ngai. Lamkai jousen jong Pathen a kona chihna i poimo uve. Lamkai ho jouse ding jong chihna tah umpi ute. Chuteng le Pathen tohgon hi. Tua kasei jouse a kona chu ipi vet uvam tia ahile, ihet uvam. Khatvei nin jong chun kasei ding phasahpi kasei doh tan, kakholjinna konin na. Ima hi pouve sopite ho. Pasal ho jong jachat nanei tah a thu isei uva, kiphalam tah a hinkho iman uva, inumei icha inaote u vekol lou, veng jou lou. Pasal kahi tia hi mona ikilah uva, kineosah tah a iti pankhom uva, hiche gal hisah diu ham ti igel lou kho e. Hiche chu eihon imacha inei pouve. Hijongle inei athupi pen u chu Pathen hatchungnung Pathen ahi e. May 2023, Pathen vilna kamu chetna chun, ken phone a kona khatvei kajah le kahet a kamat toh jeng ahi. Pathen in vang eihung vil tauve. Hijeh a chu, May 18 nia chu, JNIMS a MBBS student kachapang ho, ahung jamdoh hon, suna ding hetlou jing lai uva, RIMS toh JNIMS in class hapta kit le kipan kit ding tia order hin so chun kalung ana lheh jing e. Tichun MP pa jong ka phone in, Doctor Lorho Foje, chuphat le Upa Lenlal ho ka phone in, hitin thil aum tai, iti diu tam. Tichun idea chom chom eihin uvin. Chuphat teng le, chua chu kahet chu ipi ham tia ahile, kasei tan, chun Pathen in June 13 nong chun Lhagao Theng in hung vil tauvin. Kachapang ho koma namin list un peuvin, MP pa nahet nom e, ken kan jih doh ding, chuteng le mun chom a college namu na thei ding, ilhai loi loi ngai kati ahile, JNIMS hon, JNIMS chapang ho chun eipe pai uvin, thusei ngai tan. RIMS ho chun chapang hon asei uvin, eipe nom pouvin, ni ni einga sah uvin. Ipi sei ham tile, sir, lha thum kah a gal hi kichai talou ding ham ati chu. Chua hi lhagao gilou hon a plan jouse sei tau chu. Ken kamasang tah a sei u, video jong kavet, kajao louna ho jong. Achuti ahile hiche gal hi gal maimai hitapon. Ken kaseipeh in, hiche gal hi naginchat u bang lou ding ahi. Kum ni phai sung, alhom pen a kum ni phai sung lut talou dia nakigel ding u. Hijeh a chu asat pet a hi college dang ihol loi loi ngai. Lha thum a kichai ding gal ahipoi. Alhom pen a kum ni sung phai lut thei lou ding ahi. Katin chulai a jong June lha chun kasei tan, hiche gal hi anop a nop ding ahi, asot a sot ding ahi. Anop ding katina chu ipi ham tia ahile, igalmite un eiho sanga hat jo, a government in jong akithopi ding u, center in jong agu a bek mai thei. Ahivanga eiho neidinpi pau. Hichu jouse kigom sanga hat jo pa in, a Pathen pau hin kan chuma chua in musah phat a chu, hiche gal hi sot ding. Amahon jong achim tokah uva isah diu, eivang a ijo deh lou diu ahi kati ahi. Hiche chu June 2023 nia chu ken kamu chen ahitai. Kaching e kathim e kati hipoi sopite ho. Na, kathusei kasei hi. Kichehsel ahi e. Chihna poimo e. Eikipanpi pau Pathen plan, gal che dan hi a nature hi het ahile, alhunna ding jong mu thei chu. Hiche na dinga hi Pathen in nagal u katuh tangpeh tauve, nagal u kajopeh tauve ati e. Gal vang akichai naipoi. Hijongle, Pathen kajopeh e, ati hi. Katuh tang e tile kitang jeng hi sopite ho, meichang ging talou hi. Na, meithal ging talou ahile. Hiche chu ipi dinga tuh tang ham ti chu, chihna ngai chu het theina dinga. Homework eikipeu chu. Na, nagam sutheng uvin. Hung kisutheng uvin, hepun jong seithei jouse seita, suhthengna dinga, la jong isem tau, isah u. Hiche chu, koi ho ham, chulai a, poison lei bol ho bou a igel kit uva ahile dih kit lou chu. Jan hi, U Jangmang thusei jong kangai in testimony he u Pathen phattheina boh hen. Na, mi jouse dinga kitilkhouna hin ahi e. Ama keu hi poi in kadamlou jong tampi um in, message jong eilhah uvin. Chulai taona mun a kache a kon in kakhaini mom kanga tai. Na, kajudon kanga tai. Na, number 4 kikap jing pa jong chu khatvei. Jachep ngol theilou pa jong chu number 4 na kikap a, nasatah a nga a, beri chep nga lou hela. Holkhu banga khu khu jing pa jong chu chulai a khatvei ahung in, ajing ni na ngai ti story jong um jing ahi. Kei koma hung kiseipeh ahi na. Ajeh chu eiho bol thu hilou hi, Pathen lhagao in eisem phat u hi chu. Na, kisutheng uvin tia le eiho hinkho, ichan geiya ikisuhtheng diu ham. In kimvel jong angai e. Igancha jong athen angai e, Pathen chate le, itahsa jong athen ngai e na. Lamka sung veuvin, Chengkoi lun Phailen lui dung kaga ve in. Iti bu aneh uva, iti mun ham kahet lou hi. Adim in, nen adim in, thousen abop in. Hiche chu ipi ti ham tile, child pediatrics ward a lha ni lha thum chung survey kabol in kum ni sunga hi, natna hi, iti phat phat a um a, chapang ho hi. Dimset set tun jong ka vele chun pediatrics ward a khu lhong lai a lum jeng u chu. Na, nisang sat lai le hin tui lhom jia. Eiho ni gel chu na lai pai popo le go hung jun tin kilhoh lha ta ve ta, i tiu chu. Ahivanga go ju lou a lha ni lha thum cheng hung um ji chu la. Chi phat ding le u ya thang ho chu tho in a boba, i neh nau vang chu a, i chate neh le sum tampi pi sen u chu la na. Koi in, i ga se da le hi jeng chu la, i hal ha thei u chu la. Na, ADC jong um chu la. Hiche ho themthem jong then lou na hi e sopite ho. Na, poison lei maimai hi pon, nangma hinkho jong na kisuhtheng ding. Pa Jangmang in jong, khaini na mom tai, beri. Masanga chu, beri jo na. Ania bola. Chila hi Pathen kisuhtheng uvin ti message a le personal a dinga kila a koima seisei ngai lou anga chu la na. Hijeh a hi sopite ho, i kihambol diu hi, anga jou nai lou i hi jong le. Pathen hatna i pe diu chu. Kei jong ka lhahsamna tampi ka pai lhai ta chu. Hiche ahivang ka lhahsam kit jong le Pathen in na hatna i peu hi. Hijeh hin, mite vetton thei dingin jong um hitiuvin, i nam pumpi un Pathen message i het uva, a hatna a i kisem phat ding u hi. I taonau hi heno. Chomkhat ga tao te Pathen chihna mong mong i peuvin, ama lunggel le a plan, eiho dinga plan ho het theina dingin. Jing le i lamkai teu chihna thum peu hitiuvin, i nampiu jong tao pe hitiuvin, hitabang huhhingna loupi Pathen in eigon peu hi. Mohseh a che ding ka phal poi ken. Hapan in, tao hitiuvin. Pakai, icha louhel a pe ding ka Pathen u henga chihna kahung kithum uvin Pakai. Tahsan jal a kathum ahi jeh uvin, nang ka nam pumpi uva nanga kona chihna, nangma hetbe chemna le ka ding uva natohgon ho hettheina chihna neipeh ding jal uvin namin kathangvah e. Pakai, huhhingna loupina neigonpeh ho, loupi tah neigonpeh u le kakhankho, akhang khanga kakhankho ding u neigelpeh na ho jouse jong hethem a, leiset hi Pakai kichai ding ahitai, He Pa, tia hethem a, van lam, van nop dan le Pakai, lhangai dan, lhagao chihna hethem theina neipeh ding jal un jong naheng kipah thu kasei e. Pakai, phat chomcha kahung kiman be na jong neiumpi jom nalai uvin, nangma manchah ding hung kilhana Jesu mina katao ahi. Amen. John bung 21 chang 20 apat 25. Bible choi jousen khatvei hin tung diu kavet nom e, sopite ho. Bible mi ijat in choi uvam? Sangtah in tung uvo, vet nom um e. Pathen loupi hen, koi lha uvo. Kipa um e na. Evangelist Hoinu in lou kon dinga hung ngai bola tu peh nan kichoi lou ham ati chu kan geldoh in. Atamjo in hin choi uvin kakipah in. Hijeh chun Bible mun khat hin sim ing kate. Hiche kasim masang chun thusim khat kasei nom in, tuchung holiday kache chun Dimapur a kona Guwahati flight kadel u chun Evangelist Hoinu in nini masanga Pathen thu asei chu live in kana ngai man poi, kangai na hile. Dimapur airport kalhun chet toh kangaicha a kitoh in. Anop lheh jengin phat che lam kahepoi, pungkah kha le keh chu, chuti chun gari sunga athusei kangai in, Pathen amangcha lheh jengin. Chulai hin thil thu, thil khat asei tampi ho lah a chu, eitongkha khat chu ipi ham tia ahile, vangam a hi thil kidang thum um ding ahi na. Khatna chu ipi ham, nahet uva, ahen sei vo. Ha? Anop anom ding. Adang la. Ati. Ha? Ha? Khat. Okay, anop anop ding, dihdam point khat. Henge. Iginchat, vangam kai mong mong dinga iginchat na ajaolou tampi um ding. Iginchat jouse jaolou ding tina hilou chong. Iginchat lai lai ajaolou na um ding. Iginchat lou lai lai chi chu nepa hui ti ham khat jong chu jan kah khat a na pengthah a na lut mai thei na. Chi chu surprise na. Athumna chu ipi ta heu. Igel sanga nom jo ding. Pastor dang khat chun vangam nop dan dan chu, hiti lai hi, hiti jep le ti ding um poi ati chu. Achi kha dan dan a chun ama chun. Vangam a kache a le, hiti lai hi asoi jep le, hiti jep le ti ding akimu poi ati. Chu chu point thum ahin na. Ahivanga point khat chu iginchat lai lai a na um lou ding pa chu tijat um ta hi chu. Judas Iscariot in jong chun Jesu Christa chu kum 3 le akeh lhing jeh in ana jui a, ministry a chu a treasurer a jong panga, asum kol jouse, hiche chu ana vetsah ahile, aneh le chah jong chu ama boipina hi maithei nalai chu na. Akivonna ding chan geiya jong ana chohpeh ji maithei nalai hi chu. Ahivanga chu a last minute a chu fail ta chu la na. Fail thei mama hi, sopite ho. Kagel jingin, Pastor Crusader sen lang, thusei thupi tahtah, them tahtah hijongle, ichih theilou ahile last phat le kikhel lha thei hi, mihem hi. We are not infallible, na kikhel lha thei hi. Bible hi translation jat chom chom a, interpretation sermon ibol ji teng ule, iboidoh jiuvin, hijeh chun denomination chom chom dang aumlou jin, kinel bou tam asoh jin. Pathen Lhagao Theng puihoi hile vang chu khat a idin diu dol ahi. Kikhentelna hi Pathen a kon ahilou. Pathen Lhagao amatah in jong chulai asei chen in. Hijeh chun ipi ham tia ahile, kagel jin, iti khat le, hiti din houbung dang khat ho loi chun, kei hi kavang apha in Pathen jal in, exposure chom chom houbung khat a kanei uva pat a iti a hung khanglen kahipoi, kei houbung dang dang a jong kache le, alekha chom chom kasim a, study kabol a, analyze kabol hi, thil ni ache khom theilou le, hoilai tah chu boi ham ti hi kakhol ji hin. Chuna hin houbung khat ho loi chun, Lhagao a hal tah ahiuvin, akihil teng ule hitin akihil uvin. Jesu Christa hung kit phat teng le, second coming of Christ, rapture phat teng le hin, mi pengthah jouse kila tou ding ahipoi. Overcomers, aki ready sa ho na, chonsetna neilou a Jesu hung ding ngah lel jing ho, Bible a jong kisun ahi. Hiche ho hung lah tou ding ahi, hijeh a chu navan u kisuhtheng jing un ati khu, hiche khu aseina ahi. Na, Revelation a jong, work out your salvation tin jong asei. Hijeh a chu chinglim geh cha um ding, ineh idon jong ichih thei ding u, ikampau jong ichih thei ding u, ichondan jong. Chuti phat teng rapture le Jesu lah tou um ding. Hiche chu overcomers ho. Na, booklet kasutna jong chun, ihop le leu va jong chun, phaten akisun in, Jesu Christa hung ding ngah lel jing ho Titus a jong kisun in. Mun tampi a kisun in, kiging jing in um un. Nakoupa theng bang nangho jong nung le khat in theng un kiti khu kimo seisei lou hichu. Tuni khu i Christian hinkho, i kivaihop dan ho, ha sei ngai poi na. Rapture a kai lou ding, hiche dungjuia i che diu va hile, rapture a lah tou a um lou ding tam u hi tina ahi. Hijeh chun, mou nei ding chu akisuhtheng ngai chun, ji nei ding chu. Theng, avan jong kisem thim phatah a, moupui a hung ding phat le, ready ding a um ngai hichu. A ready lou ahile, moupa in adei lou ding chu. Hijeh a hi, kiging jing a um angai. Hijeh chun, i ginchat lou lai tah a, ahilou le, i ginchat lai lai jong lhu thei ahi tina, vetsahna ahi. Chukit hin tin, chuteng le, kidang kasa in, Pathen in eingailutna hi, kei hin kahinkhoa hin kasei jing in, ima kahipon, chonsetna tampi kanei in, lhahsamna tampi kanei in, hijongle itih lai pouvin, Pathen in, Second Corinthians bung 12 chang 9 a seina tobang a chu, "My grace is sufficient for you," kangailutna, nanga ding nalhingset e ti. Kalung aging jing in, Pathen eingailu jing e tobang lhasam jongle ti hi kahe in, kakipah in. Tuchung jong chun kapotdoh ding jong chun, Mumbai, Goa, kaloite vila kache ding chun, kachedoh ni chet ding chun, Pathen lhagao vilna hung lhung ding thu kaja in kalung hang thim in, ajing ni joh hile kilou e, eiseipeh uvin. Kei jong mi khat in ahin phone in, Pathen lhagao vilna um ding hi hoiya na um ham, najin doh hitoh kilou e. Tia kingah ngah a kachedoh jou a, thuphon ahin sol chu la, katin. Chutia le kingaipeh hinte tia chu kanoh thim ahin na. Chujong chu April tarik 9 ni hi chu na, nahet u chu na, thuphon nukhah pen chu. Hiche ni chu Dimapur a tua kasei, Mumbai kache ding nikho hikit. Aphat jong chu pung 3 hikit. Achutia hile, kei Mumbai to, Guwahati apat Mumbai flight kamat ding khu, pung 3 le minute 15 a kalen doh diu hung hikit chu. Achutia hile, kei chu, hiche vang hi, adih mong mong tapoi, aphat jong anikho keu hilou a, online beh in kijao le kati a. Online nasan jong chu ka flight timing toh lenna sunga um ding chu internet umlou chu lenna. Kathim lhaset kei ahin. Kidang kasah khat aum in, ajeh jong eiseipeh pouvin flight chu adelay jeng in na. Guwahati flight kalhun a pa chu ken online a, kalhunpi jong kadon talou chu. Airport a chu, earphone kakitoh a, kangai jeng ahin, nom kasa le jeng in, nangho toh kahin join hi ve online a chu na. Chuti chun, check in ho gei a jong chu, ka boarding pass jong kapeh pumpa chu kangai lhung kei, flight sunga katou tou. Minute 40 lang delay chu ajeh bei a. Flight sunga chu internet um lai chu alen doh masang chan na. Kangai flight sunga chu, amen, kati ka missing. Nangho sap sap a chu kasap, kaloi ho ni vet u, kalhonpi ho chu line khat adim ahin tin. Ken koi um lam kahe talou chu. Kamang a jong kidung hei u, kadung a jong kihou so so u, kalhonpi ho chu jachat so kei u na. Eisi ji ji u. Eisi lam lam jong kahet ji lou na. Nop kasah dan dan chu, tu chunga promise chu thupi val na le. Hijeh chun, hijeh chu la jong isah u, la nasah u jong chu kajao peh kit nalai na. Ijo in sah tau chu na, isah mama chu isah u chu na, ijo a chu. Anop dan dan chu Pathen in van mi ho toh nasah khom hei tiu chu la na. Ken jong flight sunga kasah chu, nop kasah dan chu. Chuchu ka eivet so so jeng, kaha doh le mi eivet chu. Mitsin puma kakibol. Chua chu thuphon chelha lha chelha in chin kidang tah chu phat kavet leng ta mong mong lou chu. Delay jeng chu phat a chu. Achai chaina kahung len tau. Kahung len o le, minute 1 sung tabang hi internet um nalai chu. Thuphon chu kichaina lang kino ta chu kichai ding tai kati na. Asei diu sei sei chai ta chu kajah soh kei ta chu na. Hijeh a chu ka internet kalen tau. Kalen nunga jong chu minute 1 val tabang hi internet um nalai chu. Tethering a kona. Adih ta chu Mobile data off di chu oi len doh phat teng le. Pilot khun sei ve ta, ajeh chu technical problem um thei chu. A control lou boi thei. Na, message chi thei lou de. Radiation ahi jeh a chu. Jeh a chu, flight, mobile data jouse off uvin tia chu information sei ka ngai lou chu, ka kija mo sa. Kei internet man jeh a len na crash jong le chu ti tante ka ti ta chu kei chun. Pho ka sa lou in ka ngai lhung pe in tin. Jeh a hi nge, a kidan dan chu na, line khat bou ka miss ahi. A thusei chai pha chun internet bei jeng. Tia chu ka umna dinmun ka lhun a, oi pu, upa Mangneo in an sutdoh pa khu ka thah sim pai jeng ka mu mu a chu ahile. Ka khol suan le ka thu ja jouse, ala na keiman che tange ti bou se chu ka ja lou chu. Na. Kidang ka sa chu, kidang ka sa mong mong ka kilhaset thim hi chu. Na, ahivang a bon a ka ja soh hi na. Pathen ka thangvah e. Hiche chun ei remind kit chu Pathen in ei lhonpi in, ka khankho ding eigelpeh in ti reminder khat eipe kit in. Pathen ka thangvah chim thei poi, chu keu hilou in tin, Mumbai a ka toh di jouse jong chu smooth thet thet jeng in, boina khat cha um poi, Pathen in umpi ka lhonpi hon jong he jeng uvin na. Akisumo khat cha um poi. Akisumo khat chu ipi ham tia ahile, Goa ka che ding uva hi, train first class chu ka hol le ka chan talou phat uva. Ijeh a ka ning khatvei nia ka sei, sleeper bus chu ka book uva. Asum man tu tam le lom hilou a, kei chu ka che nom mong mong ahin, tia chu ka book le. Hotel a kona taxi booking ka bol pen khu hung hung thei mong mong lou hin delay jeng. Mumbai chu sada sai chu, nipi lai a chu. Ipi jeh ham ti ka lhonpi u chu phun phun jeng tau pung khat khat le ki, matah a, pung ni masanga advance a lhung dinga advice bol u. Tia chung ki delay phat a hi ka lhun uva ahile. Na taxi a hoi behseh lou khat kana order kha kit lunghang kit nalai u, ka kithin lhung kei u na. Ka lhun uva hi, we had only about 40 minutes bou hita chu, chu bu ka neh u le. Touna ding umlou ka ding tho jeng u ngai, van ngahna ding jong umlou jeng, parking lot umlou jeng chu. Lam koma kingah jeng. Nichang sat lai ta, pung kah ni, chi chu in tho di chu, hithei thil hilou hi chu. Pathen in, taxi driver pa chu ahin suboi boi a, ka lhun uva, bu ka neh chai u le gari hung lhung. Ka din man lou ka che u hi. Ka che u le pung kah thum ka lhai jou uva gari hung se kit ta. Ase ngai poi ti chu gari chun. Pune lampi a hung se kit in tin. Ka loi u chu ei si ve jeng u sum na it man a le na na ticket na kah lou i ti uva. Anom na vei se del ka che lunghang hi uvin Pathen ijakai tuni trip mong mong Pathen ei lhonpi u hin ajeh nei ngen hi. Tun vang ka he nai poi a chu i um di hi. Ka ti na. Ka tilkhou uvin. Hichong le ei si ve tho tho vin nom asa ve lou hin. Pung kah thum ka ngah u gari replacement hung a na. Ajing a ka lhun na ding u chu ka vai gei u ahivanga. Keiho tour plan dungjui a chu Pathen ni hijongle Goa loi chel ding kile pai ding kati u ajing ni chu Palm Sunday hin tin. Sunday ni a ka vale diu Pathen aphal lou chu. Ka lhun uva chu sun lang hita na, ima jouse vai gei ta nom tah kichol uva. Hijeh chun Pathen henga kipa thu kasei uva taona kaman khom. Na, hiche hi Pathen in plan anei dan chu kagel ahin, kakipah lheh jengin, chuchun nangho toh ikimu kit uvin kakipah e. Hiche keu hi point kahinkhoa hin Pathen in ngailutna hi amun mun a kahe jingin. Hinkho nom kasa in, hahsatna genthei, tahsa in adol a um jongle Pathen in eingailu mong mong in ti hi kakihet chen jeh in hinkho nom kasa e. Chuchu Bible study kahin bol a ahile, hitobanga lunggel nei seijui 12 ho lah a khat aumin. Hiche thu hi Pathen thu jingkah nangho koma seidoh dinga idei hi, ikitilkhouna ding uva. Tahsa thil ho, thil dang dang thu hi Pathen phasah le, meitri ni le, kicheh tah a isei diu Pathen in eipe in, sei ding tampi gollhahsa eipe in jongle tunia hiche chu nasei thei lou ding ahi ti hi. Hiche thu Pathen ngaidam pa iseisah nom e. Chuna dinga portion eipeh u chu ipi ham, John bung 21, chang 20 apat 25 tokah. Ima jouse, tampi hung kicheh ding ahitai sopite ho, hiche agil dan dan hi. Ikisim lhah diu ahi. Oh, kei bouseh kapao in anom thei poi, responsive reading kiti khat ibol ding u. Ken, John bung 20 kahin sim phat tengle, ibon uva 21 chu isim khom diu ahi. Namu soh u tam, Gospel John bung 20. Sot behseh lou ding ahi, oh, sopite ho, Pathen ngailutna isei diu ahi. Pathen seina ti jeh a kasei ahi, pastor kahipoi, sermon bol thei jong kahipoi, hijongle Pathen in seina ti chu kasei ding mong ahi na. Hijeh chun, Pathen in eihoupi nom uve. Imu soh u tam, kasim ding tam, John bung 20, Gospel John bung 21, chang 20 na. Gospel John a bung anukhah pen chu 21 ahi. Gospel John has 21 chapters. Peter akihei le, Jesun angailut seijui chun ahin jui amui. Ngai in to, chilai chu kan sim kit ding hi. Peter akihei le. Peter jong hung poimo ding hi. Jesun angailut seijui chun ahin jui amui. Chilai tah hi Jesun angailut seijui chu mark bol uvo. Hiche seijui hi ahi jan an neh laiya Jesu uva kinungngai a, na, jan an neh ti chu nahet diu chu Last Supper. Holy Communion iti pau khu na, Last Supper, anjon, Pakai anjon iti khu. Jesu uva kinungngai a, Pakai napedoh ding chu koi ham tia dong a chu. Aban sim uva le, 21. Ama hi Peter in amudoh phat in Jesu jah a, Pakai, ama khu iti ding ham, ati le. Jesun ajah a, ama khu kahung kahsen umsah nom leng nang dia ipi ti am? Nangin neijui thim in, ati. 23. Chun, athu hi sopite le akithang in hiche seijui chu thilou dingin akisei e. Jesun ama chu thilou ding ahi tia asei ahipon, ama khu kahung kahsen umsah nom leng nang dia ipi ti iti am, ati joh ahibouve. 24. Hichengse hettohsah a panga sundoh hi hiche seijui chu ahin, ama hettohsah hi atahbeh ahi, keihon kaheuve. Jesun thilbol adang dang tampi aum nalaiyin, khat khat in kisun joh kei le, keima ngaiton sut ding chengse chu vannoi leiset jengin jong dol ponte, ati, kati na. Kati kiti hi koi ham? Ha? John. Ei pao a ipi kiti ham hepa? Hepu, amin lhunga. Ngailut John. Dih am? Isei dih uvam? Isei dih uvam? Adih poi sopite ho. Ngailut John hi isei khel u ahi. Hoiya ikilah u ham? Bible in Jesun angailut pa ati. Thu hi, ei pao hi agil agil chu. Imat khel a hile meaning som leng jing. Na, ngailut John ati le, min angailut ham, aman mi ngailut ham kihelou chu na. Dih a? Achom lama ibol vanga chu, adih lou chu. English pao khu, the disciple whom Jesus loved. Ei pao chu Jesun angailut pa ati chu. Chule lekhabu hin John a khu na, John kiti kisun hi ve ta. Ama mana kisut hi a, ama min jaona jousea khu Jesun angailut pa ati chu. Na, nahethem uva? Ngailut John itiu, Jesun angailut John iti diu hi chu. Personal a tah a kilah hi chu, Jesun angailut khu na. Hiche a chu, Peter khu ahile Jesu ngailu kigo jing jing Peter ti di hi, amin lhung tah khu. Peter khu restless. Jesun thil khat abol jongle, ibola itia nabol ham, kathi ding ati lou, nathi thei lou ding ahi, atia. Question abol bol jing. Jesu ngailut got jing. Nakeng sop peh inge tile nasop thei lou ding ahi, atia. Na, ahivanga, Jesun angailut kihet, disciple mi 12 um chu, Jesun angailut soh kei hi chu. Na, seijui 12 ho jouse chu Jesun angailut soh kei. Ahivanga, Jesun kei eingailu mong mong e tia hechen chu John ahi. Hijeh a chu athusut jousea chu, Jesun angailut pan ati hi. Peter akihei le, Jesun angailut seijui chu, chun ahin jui amu e. Hiche hoilai a thilsoh ham nahet uvam? Tiberias twikol a umchim behseh uva, umchim chu koi ham tile Peter hi chu athusim sim leu chun. Na, Pathen in, in ngah uvin, mun khat a umkhom uvin, tia umkhom khom uva. Chim a um behseh ngang gam an taute tia kipan doh jeng hi chu. Chia chu aga jui u chu na. Chulai chu veleu chun, verse 7 na chun, 21 verse 7 na chun. Chia chu ikhat Tiberias dil lena chu. Lena gaseu ihet tau chu. Hilanga sepin, khulanga sepin ati le ngan mat tau chu na. Mi khat hunga, jan khanga chu lena seu le ima mu talou piu chu. Ahivanga chu, mi seijui Peter le John bou hilou, adang se jong, adang ho jong tampi jao uva. Chuho lah a, Jesu ahi hin hedoh pa chu koi ham iti ahile, John. Na, Jesun angailut kihet pa chun, "Oi, hiche hi Jesu hi bou e," ti het chu. Peter in ahet phah lou, anga para chu ngol jing. Nga 153 hilou ham na. Len khat a kaidoh chu. Tam behseh a ngolpi jeng hi chu. Ahivanga hiche um jing lai chu. Jesu in angailut kihet pa chu ana ching gige chu. Hichepa khu Jesu hi Peter ateipi ahile. Ipi ti tam Peter in ipi bol am. Kong sunga kona dil panga um Jesu chu agalmu a. Jesu in angailut kihet pa John chun Jesu hi ahin ti ta chu. Aseidoh phat a chu Peter ajaman lou chu aja ja tui a kichom lut a aje a del chu. Hilou, hilou, hiche chu thil chom hi pu. This is a different story. Tua chu na, hiche jong chu hi chu, he is so much, Jesu chu, nunga hel a hel chu, impress abol got hi chu. Jesu kangailu e ti pa khu na, agen dan dan chu Peter in khu chu vel mong mong ta. Ahivanga, John chu, tia jong chu, John chu nomtah a konga hung kiho. Athusim kahin sei chom hi na, pastor sao hi. Jesu hi ati het phat a Peter aja ja chu, khanglot a, aje a, tui a chu. Anga dalha a, aje a Jesu lam a chu. Ahivanga Jesu dang sese chu konga ahung kitol uve kiti chu. Bible a kiche, che, che, Bible khu. English preacher ho thusei kangai ahile, Bible hi reference adang dang hol hol ngailou a, Pathen a simple thei pen a, mi jousen het thei dinga Bible eisutsah u ahi ti chu. Reference lekhabu chom chom sim be ngai poi ti chu phatai sim ahile na. Dissect kibol ahile kiche chet chet hi chu. Hijeh a chu, hitia chu, Jesu langa che uva, athusei ho chu, hiche nga sanga, Jesun Peter koma nei ngailut am ti question adoh doh jeng chu, kangailu e, kangailu e ti chu, chu thusim chom ahitai. Chujou a jong chu, kijot phei u, akijot phei phat uva chu Jesu hin, angailut kihet pa mama toh thipbeh a kivop hon chu, akijot amu phat a Peter engse kit ta chu, akihei phei le amu chu, engse jeng competitiveness anei chu, insecurity anei chu Peter hi ahinkho hi. Mopa cha hi tau, genthei tah hi chu. Tulai a hi Christian tamtah hi ihinkho ti chu hi bou chu. Jesun angailut kihet lou na. Jesun mi jouse ngailut kibang e, kei ngailut chom ponte kiti thei lou. Thilpha bol go teitei mi setna hol hol ho hi Peter tabang hi chu. Engsetna dim Christian lah a na. Tuni kho hin Jesu in, tuni kho hin nangho koma eiseipeh sah nom chu hile. Jesun angailut hegin kahi, Jesun ngailut mangcha kahi ti. Khat khat chen kangailu e ti kaseipeh in tia idinsah hi, sopite ho. Chutia hile, hiche chun ipi ti tam, eiho tu dinmun toh kibahna tampi um e. Chuchun specific tah in asei in, navet nom u jongle abul lang chu, Pakai an jon chu veleu chun, Peter hin, Pakai Jesun min, nangho lah a khat neijoh doh diu ahi, ati phat a chu, kingoto, kiveto ta chu koi pen hi ding ham tia kiveu. Kei kahiam, kei kahiam atiu. Ahivanga, Jesu adong ngam umlou chu. Athusim sim leu chun na. Peter chun, Jesu koma tou, Jesu opa kingam pa, Jesu na ngailut kihet pa, John chu asi phei a, nang gadong o ati chu. Ama adong ngam lou chu. Koi hiu ham tin kadong in ati chu. Hijeh chun, tua hi, John in tua avel a ahin sut kit ta chu. Pakai an John an nehkhom nilhah a, Jesu op a kingam pa. Na, gollhang den dun a, gollhang khat koma op a kingam thei ti chu na. Jachat jong um tho chu na. Ahivang akingailutna vetsah pa chu. Akineosahna vetsah pa chu. Chapang hina hin Jesu koma kingehsah hi chu. Chapang banga op a kingai a, Peter a koma gase a, Jesu chu dong o koi pen hiu ham ati chu. Hijeh chun Jesu in adong. John in, Peter sei jeh a Jesu adong. Na, chubang a, Pathen ngailu lheh a kisah vang a, Jesu ngailu lheh a kisah vang a, Peter in Jesu toh gap lentah anei chu. Ahivang a John chun thipbeh jeng. Jesu in asei sei chu, keng sop inge ti jongle keng ado jeng, question abol lou. Chuni lhah a jong chu na, a-op a nomtah a lungmong tah a kingai chu. Hitabang hinkho iman thei ahile hinkho nom a nom hi sopite ho. Christian hinkho ahi. Na, Jesun eingailu mong mong e ti kihet chen angai tuni kho in, hiche message ahin, chuna chun ipi ti tam, Peter akihei phei le Jesun angailut John toh chun Jesu ache khom a um phat chu engse a. Pakai, ama khu iti ding ham atia gaboipi peh chu. John hinkho ding, khankho ding agel chu na. Ipi ti ding ham ti. Engse na chu ti simi vet doh kit a le John toh James chu Zebedee chapa hi chu. Amani ma hilou ham na, anun vangam a khat jet lang khat vei lang a tousah in ati chu. Hiche toh kijom a engse chu ma Jesu chu adoh hi maithei hi chu. Athum tapa vangam a chu amani chu nang le kei ana jet lang a John chu tou ding ham tia chu adoh nom hi ti dan hi chu. Pakai, hichea kisun poi na, ama khu ipi ti ding ham tia gadoh hi chu. John khu ipi ti ding ham ati hi. Pakai jong lunghang tah, ning kitel hi chu, ning kitel um tah, Christian jong itam mai thei chu Pathen henga. Isei ngai ngai sei. Na nam na gam ding tao tahih uvin, hung kisem phau vin, nati le Pakai. Nei damsah loi uvin, na gal un diuvin tao tahih uvin. Ka lunglam in pihol masa un tia, Pakai gal kichaisah loi loi in tia tao tao jong ning kitel um tai. Pathen thupeh, itaonau Pathen in sang tah kihet lou a na. Chapa khat in apa koma, Pakai, hepa, kum lhun teng le jin toka nei chohpeh in atia, henge ka chohpeh teitei ding ahi ati nunga jong, jingkah nilhah hepa jin toka ti ti jing Christian itam mai chu. Sei sasa sei, apa dinga chu ning kitel um tah chu na, achaina le. Ka sei tah chu la ka chohpeh ding jou ka sei ngai am, ati di hi bou chu. Pathen o jalou a tao tao. Houbung jong itam nalai uvin da um lheh jeng e na. Pathen in hiche tao tahih uvin, hung kisem phau vin, na gal diuvin tao tahih uvin, keiman ka tuh tang tai. Kei nei ngansei uvin, na gam sutheng uvin, hung kisutheng uvin ati ai le. Next step hita chu. May 3 a pat a taona point kikhel lou houbung itam u chu. Na, chutong chu Peter jong chu chuti chu hi. Mipha hi, mise hilou pi chu ahivang Pathen chu amaho lunggel a apui got teitei u. Na, Pathen chun ima jouse bol thei e. Na, seijui, John banga chu, Pakai, na seisei kahi jeng e, lunggim ponge tia kipelha ngam i um lou hi chu. Hichea chu igenthei tah in koi man uva, thil khat aso le, hiti thei ponte, khuti thei ponte tia iboi jiu hita chu. Hivanga, seijui, Jesu na ngailut John banga boi khapoi. Lungmong se lou min. Ama khu kahung kahsen umsah nom leng, nang dia ipi tiam, nangin neijui thim in, ati e. Na, Peter apho ta chu, ning kitel ta chu. Jesu in, ka nop nop nom leng, kahung tokah in jong, athilou in koi leng ipi kho am ti chan geiya chu. A eng ho hitai. Kahung kahsen, kahung kit kahsen, um leng ti leng nangin, nang dinga ipi aboina um am. Neijui thim thim in, thipbeh in kium in ati hi chu. Na, tu jingkah jong ka in print doh in, tu, Thuphon nunung chu na, Pathen in ban ban a jong evangelist te jong, Robert jong, eiho jong, eibon uva kamipa jong, ikhankho diu asei chu la. Iti ding khat ding eiho jong van gam a jong, eiho ding. Mun eikoipeh dan ho jong asei na. Chukit teng le, nangho tahsan ho jouse jeh a nanam katun ding ahi jong ati. Ati ahile nang le kei chu who am I to question him? Na, evangelist nu ham khat ham jong chu achom a sei ahile nang le kei in ipi boipi diu ham. Athuneipa na sei hi chu la na, chulai a jong Jesun Peter chu apho hi chu. Kanop nop kabol thei hi. Thilou in kahung kit kahsen rapture chan in hing in koi nge ti jong leng nang dinga ipi aboina um am. Neijui thim thim in tia Peter apho hi. Sopite ho kigel u hitiu ve, inam sung uva jong, Pathen in vilna le thutep inei ho jong hi. Hithei ponte, chuti thei ponte, ahi ti ngai poi, Bible a kisun poi, ti ho poi ni deh ideh jeng uvin. Isei sei tauvin, Pathen kavilna hi, vannoi kapeh lekhabu a kisun lou hi. Ana kisun le, mihon nathangthip ding u, nahin suchimit ding a hung kisa ding u hi. Vannoi jousen ahet ding kaphal naipoi, ati jeh a ken jong tunia ipao thu kasei hi. Na, love letter eipeh u hi mi toh kikop phat ahi naipoi. Na, Pathen eingailut mong mong a chomin kangailu e tia ahile, ahithei mama e sopite ho. Pathen in nangho nam mite kanam deilhen nahiuve, lhagao a Israel te nahiuve, vannoi kisem masanga pat a nangho hi kana lhendohsah nahi tia ahile. Eihon hithei pon, hithei mong mong ding am eiho chakhat. Nam neo chakhat iti nalai u hi chu na. Ahivanga sopite ho, question khat kidong ute tuni kho hin. Jesun seijui 12 ho chu angailu soh kei ahiuve. Hinlah. Agenthei hesoh neilou le, thil kidang abol neilou le, alunggel seina dinga koi alhendoh ji am. Mi thum, koi ham. Koi koi hiu ham? Peter, John, James. John and James chu Zebedee chapate ni hi chu. Sons of fishermen. Zebedee kiti chu amaho khanglai a, amaho hi ngaman mi hin tin ngaman themtah a minthang ahi Zebedee kiti chu. Achate ni jong fishermen apa banga ngaman. Jesun Mount of Transfiguration Matthew 21 hin kahen, chulai in jong chun sim leu chun, mel kilamdanna mol a jong chu koi ham, amaho cheng thum a pui chu. Na, mi 12 chu ibola pui lou ham. Anom nop a bol thei, anom nop a lhen thei tina hi chu. Na, chuna jong chun, aboipa mama boi jom jom chu la. Peter mama boi a, Elijah toh Moses a ti jong in sao tin nanga jong sao tin cheng den taute ati chu. Opinion apeh peh jeng hi chu. Advice apeh, Zebedee chate ni ima sei lou chu na. Pathen chun angailut a kihet uva. Hiche chu laitah chu heart connection neitah anei jeh a chu lungmong selsel u. Aum um chu um jeng, no question. Peter chun question. Moses, anom val jeng e, Moses a ding jong in khat sa tiuve, bu khat sa tiuve, shelters na. Elijah a ding jong. Ahivanga khat teni chun ima sei lou. Chukit teng le Gethsemane a jong ahesoh a chu koi ho chu, 12 ho, 11 hita chu, khat jamdoh a. 11 ha toh chun, Gethsemane a gache a chu, Jesu chu mun chom a gakichom khin a, mi thum apuidoh kit chu. Koi koi hiuvam? Koi koi ham, mi thum Gethsemane a chom a puidoh? Tua cheng thum mama. Peter, John and James. Inner circle. Ama chu confidentiality anei uva amaho kah a chu. Alhen chom uma, achom a gapuidoh a, chikal val kol gache son kit a ama chom a tao kit hi chu. Layer by layer koi chu. Na, hijeh chun, tumasang Kerala a kon doctor khat kasei tan Christian, Hindu a kona Christian khat pa chu toh kakihou in ka in a kakou in cha kadon khom. Pathen in eiho eingailut dan, einam ngailut dan u kasei a. English translation chun kapeh le atiu long jeng chu. Hiche chu ipi ti thei dem, Pathen mi jouse lungset a, nangho a lungset chom chu kagel thei hi ati jeng chu mi chapang. A engset dan chu ka feel jeng chu la. Tahba. Engse jeng chu mem, hiche chu atoh nailou hi chu, agil dan a, min amat toh chu mem. Bible a hi Pathen mi jouse lungset chu la ipi dinga Kuki jouse ti chu nangho dinga chu thu chom, athu hung phon chom a hung vil chom ding mo ti chu mem. Kidang ahi, hichea kona jong kei kahet ahi e. Hijeh chun, professor, Bible scholar kasei tan, Doctor Rini Ralte jong chun, kidang asa in Pathen vil, Pathen mong mong e ti jeng chu la na. Tua kathusei jong ngai mai thei chu, live kajao jing e ti chu. Ama chun hiche thu hi nangho bou sei lou ding, Mizo pao a jong isutdoh ding, English pao a jong ibol diu, nangho keu a hi chang thei pouvin ati ve, ti jeng chu. Eiho la value kihe lou na. Tua hi, copy hi, keiman kaina jong hi 3800 copies kiprint ta. Tua hi copy 300 ham khat um ta. Kei chu tuchung koima free gift kapeh lou ding. Adeina kichoh ding. Value ding chu mistake umlou tabang ahitai. Ibol u le hoi cheh cheh, hoi cheh cheh, ka idei ta chu. Jia hi Maranatha a copy 20 chu 40 ham khat um. Adang chu kei promo jong kabol lou, Delhi a 15 kathot. 15 Kohima kalhun a hung kilou lhoh jing uva jing nia. Kangpokpi a 100 kathot le Pastor Pautingen in jan khat kah a 40 abei tai ati jing. Chikal val chu chong imo print print talou ding u ka value ding. Thil kidang e min engse dan e a value het nailou chu na. Hijeh chu china kithum u te kati chu hi chu. Sopite ho. Kidang val behseh ana. Pathen Meitei ho jong alungset e ho chu min lungset ponte thil sim lou te chu theologian lai lai in dih ve to. Pastor lai lai in jong. Group hoa jong na. Ati ti ahile, chilai a hi koi lungset chom u mama, lungset chom poi kiti ding ham ahilou ahile, adeisah chom e, thil khat vang ahi e, mi thum alhen doh jing hi. 12 ho jouse lah a jong chu. Mi jouse ngailut chom vang a chu na, adei lhen mi chom hi chu. Pathen dei lhen ho lah a, Kuki jouse te kadei lhen e ati ahile chun. Eiho chun, o Pakai, hithei ponte ti diu ham, Peter tabang a. Na, ken vang, John tabang in Pakai nasei sei hen. Ajeh chu i proof tau hila Pathen a kon hi chu la. Na, ijou ila sa mai mai chu, just one incident is enough to say that this is from the Holy Spirit. Because Satan can't do such things. Ngailutna thu kisei thei poi, ngailut jah in mi a, akasah thei poi. Satan in ngailut anei poi. Hiche khat mai mai in thudang sim louvin jong hethei tan atin. Chuvang kithusun hi page khat, namit sing lang khat hongdoh in sim jongle chun Pathen a kon ahi ti chu nahet diu. Just one single page is enough to prove that it's the Holy Spirit who does this. Ale tuni ni 606 chan mi dimdim jeng thei hi jong hi seibe ngailou a Pathen a kon ti hi nahi chu se. Peter tabang a chu aning kai sei sei uva hinkho genthei a hinkho uva Jesu Christa kimupi phat teng ule chun phoi chan diu hi chu. Question ibol bol uva ahile sopite ho. Chuchu inop hinam? Keiho question ibol pouvin, Hebrew a isim tauvin, kajah u chu kahin seison u ahiuve. Ken May 79 a kahe chu jinga kaga phot chet a, chua kona chu ho lhacha ho a in in a kaga che uva. Lekha hop toh request vel ni round ni kache chu, kajah cha tho hi chu. Na, Pathen eisol jeh a lhagao in chena thil kache jeng ahi. Kajah cha hi. Kajah cha a, bang khat pan chu eisei ve dan chu gucha toh eivet so. Kilou kasa. In a jong eikou lut lou hi. Executive Secretary khat. Kalainat tho hi, kaloinun gari a inga kasei na. Jachat um val jing e, amaho kou dinga nang pen ta nahi nong nakihet lou ham eiti toh. Jan khang ahi jeh a, gal lai ahi jeh a, kachanga che ding ahi nom kit lou, pung 10, 11 a duty jou nunga, operation jou nunga, jing le Pathen lhagao vin la hung ding, ni thum sung chance ape. Chulai chu urgent ngen hi chu, hepu. Ni thum bou nanei uve, phat nanei pouve ti chu me, tua hi nop nop a um chi vang a, a speed chu nasa hi chu. Chua galmite mun jouse a kikao jeng hi chu la. Mun khat a i fail le, i leng lha ding hi jeng. A hom lai khat i tin le lu le, a chal ding hi jeng hi chu mem. Hichi tun chu iti, tua hi, May 3 ni le i sei diu hi sopite ho, Pathen damna i peu vin tin na. Sei ding tampi i peu ve, tunin vang Pathen ngailutna sei hi tiu ve. Hitabang ngailutna i nei u hi, i not thap thap diu ham, Hebrew a kisei hi chu sopite ho. Mingol mong mong hi diu hi chu. Hijeh chun chihna hi kithum u te ti hi athupi lheh jeng e. Sopite ho, keima chihna hetna in jong ka hethem thei poi, Pathen ngailutna hi thupi val jeng e. Ka sim teng le na, Pathen in ei ngailut nau hi asei ji um ji lou hi. Hijeh chun sopite ho, cross punga number 19. John bung 19 na chun veleu chun na ipi sei am. Cross punga jong chu Jesun cross a kona ahin vetlhah a chu cross phung kong ma ana ding ham ham chu seijui huja lah a jam cheh uva cross phung chan jui chu koi ham? John, Jesun angailut pa ma ana hi kit chu. Jesun angailut pa kihet ma pa chun adinpi chu. Ipi sei am? John bung 19 chang 21 a khu. Jesun anu le anu koma dinga angailut seijui chu amun. Anu jah a, "Numei, nachapa khu kivet in." Na, 27 a chu seijui pa jah a jong chun. Meta kineosah dan dan chun jamin jong amin phah ngam lou chu John hin. John jah a chun ti jeng le kilom hi a, seijui pa jah a chun. Jesun angailut seijui pa kiti ti jeng hi chu. Nanu chu kivet in ati chu. Seijui khu ja um lah a, Jesun anu akikoppi chu John bou ahi. Sopite ho, nanu kivet in ati a. Ati le, hichea pat chun seijui pan amanu chu a in a achenpin apui tai. Na, Bible hi kichehse di chu, imo sin sima hi le na. Easter, Good Friday sermon ijat um ahi tam, hiche hi simdoh lou diu hi chu. Na, Jesun angailut seijui ti khu John a ikhel loi loi mai thei hi chu. A value le dan dan chu isimdoh lou hi chu na. Jesun angailut akihet jeh a. Jesu adinpi, Peter pa, Peter vang chu. Aman dinga hung ho. Athempupa sohpa bil jong asah lhah pai kit. Na, amasanga chu kaseilep lou ding, nathi thina kathi ding tia kipromise a. Vei thum aseilep. Aseilep vanga chu kisih a kap hi chu. Chapang kang kap akiti chu apu. When the cock crows the third time. Na, thum vei. Thum vei. Achal a khon nunga chu. Chapang kang kap e ti vanga chu. Cross chan gajui hen lang chi pet pet chun stage langa gachin tin kei jong thi thang e kati le kilom ta hi chu na. Khu banga Jesu ngailu a kisei sei pa chu. Cross punga jong Peter kimu talou pi chu la. John in thip pia jui lhung kei chu na. Chukit a athi jou tan, ipi tam tile, 27, 20 na, chang 4 na chu ipi ti kit tam. Nala nal hei sopite ho. Kasim nom e ken John hi. Bung 20 na John mama hi. Bible study tabang hi John hi tuni hi. Bung 4 na chu ipi sei am tia hile. Amanu jong ti chu Mary Magdalene aseina hin. Mary Magdalene in Jesu alhana um talou het phat na chu. Hung peh a seijui hung seipeh. Amanun jong Simon Peter le Jesun angailut seijui. Nahet uva Jesun angailut seijui kiti kit ta chu. Lekhabu dang a khun, Mark, Matthew a khun, John kisun be ta. Aseijui Jesu henga ahung lhai jel in ajah lhon a. Pakai chu lhana konin apomang, hoilam a lhut u hitam kahe tapouve ati chu. Chua chu ipi ti tam tia hile, koi kipan kit tam? Na, akihatsah pa mama kipan kit ta chu. Peter le seijui dang pa John aseina hi. Chu apotdoh lhon in lhan lam ahung lhon e. Ani lhon a lhaikhom ahi lhon vangin, na, alai hi athupi dan dan chu. Lhaikhom ahi lhon vangin, seijui dang pan Peter adalhan, lhan phung alhung masai. Cross phunga um, agadinpi pa mapa, Jesun angailut, heart connection aneipi pa mama chu, Peter, Jesu hel hel jeng pa chu khokhel a. Lhan lhung masa thotho hi. Nahethem uva, Jesun ngailut ahile energy hatna jong anei, seisei ngailou a hat jeng, chi jeng, doubt umlou. Na, Peter toh lhaikhom hon chu. Peter hin alhai pumpum a lunggel jat jat anei tina ahi chu. Jesu hoilam um tadem o, ipi ti tadem o, tia chu. Lunggim tah a chihna manchah chah jeng hi chu. Khatpa chun jang pet a lhan chu ajot jeng a. Lhung masa hi chu. Na, khatpa chun Jesu bou lunga gel chu. Peter in vang thil ijakai agel e. Na, Sopite ho, cross phunga Jesu na thi ding asei jong chun, Peter mama hi ipi sei am, na thi thei pon nate, hi thei ponte ati le, Satan, nungche nati chu. Na, Peter aphoh chu. Jesun John aphoh khapoi. Seijui khu jao 12 lah a jong chun, Judas Iscariot akikhai lih in, avoi apoh keh tai. Kum thum le keh, chubang a Jesu neh le chah, sil le chen a boipi a sum akolpeh vang a chu achaina a fail ahi sopite ho. Pastor kahin, evangelist kahin koi jongle alhu thei ngen hiuve. Kei jong lhu thei kahi jeh chun nei taopeh jing un kati jing ahi. Kitaopeh to jing u tive. Hinlah Jesu ngailutna kihet chen John vang chu ateh thi. Patmos tuikulpi a ama hi. Ateh thi pen hi nalou ham na John hi. Apu, hinglum kei hi chu. Adang ho chu, abung bua kikhai loi na, thina jat jat a martyrs gam in tin. John hin Revelation bua hin sut a. Jesu na ngailut kihet chen jeh a chu, alungthim Pathen in amu jeh a chu na. Angailut kihet jeh a chu, alekha sun dinga amanchah hi. Revelation jouse, thuguh ho jouse chu, thil hung lhung dia jong asut ahi. Thuphon iti phat teng le hin eihon chi, asei dan dang jong um deh pon ahi pu. Revelation a, Bible a Revelation kiti toh tua Thuphon hi kibang lou hi chu o. Khat chu prophecy tabang na, ahung lhung ding thu ho kisei. Chua hi, ei kiseipeh hi chu, ei pao a ipi ti kiman dem. Thuphon iti le hon, chance la nom hon, Revelation, Bible a Thuphon kalval Thuphon dang um lou di, ei ti uva ahile na. Chilai tah khu i boi kit u hi chu o, i pao la na lhasam kit ta chu chilai ahi. Pathen in face to face a Pathen in ei hung vil nau thu ti le in asao di jeh a chu Thuphon iti kha uva ahile. Bible a Revelation khu eihon Thuphon iti uva ahile. Hiche toh chun thakhat a i koi uva ahile. Thuphon dang um talou ding ahi, iti uva ahile. Chun Bible toh kitoh poi, akikal e, extra um thei ponte, iti u le, i sei leng doh kit tau chu. Ahivang chi. Hinge, love letter hi chu. Pathen in ei hung vil nau. Na, ken love letter hi kati chu ahijeh a chu. Ahivang a chu Thuphon, Thuphon ti le kichi pai. Man nop vang la, ahivang a, eimipi hon het diu chu Revelation ahipoi, eiho tabang a. Revelation kiti chu eiho khankho ding. Future ding ki reveal ahin, vannoi a dinga revelation pa chu hilou. Na, Thuphon kihap be, alhing lel a kihap be chu hitalou hi chu. This is specifically meant for eimi people, eiho a dinga. Ngailutna mong mong khon tia, ei hung kivil nau, nang le kei face to face, i lungdon na um jongle kidoh thei. Conversation hi bou chu chi hi na. Chi hethem khiu pou te, Bible a Revelation toh kibang lou ahi e, sopite ho. Koima kilhep sah sah pou te. Ei lhem kha diu atam vale. Peter tabang bang Christian i tam behseh un ho lamkai jong na. Achihna kisonga, Pathen in thil khat asei jongle, chi chu hithei ponte Bible pho va. Tu jingkah hi ngut a, mi khat. Keiho lungdim sunga jong kiha bol uvin. Ka thim ngailut kei in, keiho hin phatthei kichan jongle keiho kitam chan deh le kati thim. Ka ngailut lut, ka seipeh le, ka Bible scholar ho, ei hat deh in pang jiuvin tin. Ka lungdong ji hi kei jong. Khat pa deh deh chu tua hi Seventh Day Adventist a kai hin ka upa u khat jong. Ka lung adong in, kihou seh le kum thum jeng ka hin sei vang, asei bep bep asei uvin, ima alut mong mong tapon. Outdated jeng ahi tauvin, up to date talou na. Pathen in ei vil nau hi chiva hi nasim uva ahile, chilanga nasim pat u le nahet chen lou diu chu. Sequential hi chu. Time time a class 1 a hung kipass a, class 2, class 3, class 10, tua hi class 11, 12 hi lhun na ta chu. A course pa chu na. Hichea chu ana hong lou a class 2 jong pass ngap lou a, ana sim lou ho chun tua thu ho chu ahet na diu thum lou. Ko, jani jana chu Koubru thu sei sei nalai um chu la. Ken Koubru hung lang jong kahe talou pi a. Siva hung lam jong kahaimil ta chu thing teng a sei a na. Chi topic a mang thei thei nalai ho lou chu class 2 jong a pass nai pouve ti nai chu. Chilai page 10 chan a kitang den u chu, chi page 340 hita chu. Staging um chu grading step. Se khat ati a pat a chu aban ban a na. Achai chan. Na son chai tauve. Gal katu tang tai ti tang chot jing. Meitei ten thal ha talou chu la. Na. Atoh gon jouse kasuboi peh tia le boi jing chu la. Eiho sei sei ngai lou va amaho kihou gu na jong chu. Amaho le amaho kiphongdoh jing u hi la. Ti chu Pathen gal eisat peh nau chu. Helou khat um mi ve neiho hi, jeh chun chihna kati hi chi hi, hepu. Ajeh chu tuchan stage hi, jani jong Naga kaloi ho an kaneh khompi na phai kon hung in, alunggel ho kadoh chu, phai a mi lunggel ho jong. I sopi ho, u keng te ho jong kitoh lou hel u, a future u boi jeng ahi bou ve sopi te ho. Eiho kalval a chance hoi nei um lou pi chu. Hiti chan, eiho hin, galsat lou in kon gam tung kimu ponte tia kitil til jong uvin. Pathen lou lhacha kai ti jong chi chu sei ngam i um u chu. I galsat diu chun Pathen in ana sat chai ta chu mem. Michael Vantil ana sat chai ta chu. Tu stage negotiation table a i tou hi ta chu mem. Hichan lhun dinga chu mipi hi akeh khat jong i thi chai uva jong i lhun lou diu thil hi bou chu. Meichang jouse kap chai mi jat that jongle hichan i mo lhun lou diu hi chu sopite ho. Tuni kho hi i ka ingailut uva Pathen lungdei bang kingailu masa uvin. Na gam un sutheng uvin ati hi bol popo leu hen na. Chilanga ho hung lhailut di hi bou chu. Eihon i ga deldel diu thu hilou chu. I thina di jouseu, sunu a jong mi athi asanga sim ahi ati ta chu la Pathen in ei vendoh piu. Mun tina lam matin pang uva i hung sodoh thei u chu la na. I thi di jouseu Pathen in ei huhdoh soh kei uva hichan i lhun u. Hiche hi, eihon thal ga kap a mi bol bol tho a, melmate jong tampi tha ding, ei jong thi ding kiti ho loi chu, Pathen galsat dan hilou pi chu. Chi jong i het thei lou chu, chihna i lhasam e kati hi na, i stage chu sana sang hi ta chu. Gal ka kap di stage chu i so khe lou ta chu. Hijeh a chu, hiche lekhabu jong na sim lou uva, chulai Pathen lhagao vilna na update lou uva hile, kei jong ka update lou le ka sei ngam ji lou chu sei khel thei hi chu. Achesa thu jong ka sei thei. Na, ahivang chu ka hung ding ahile, thuphon nung pen digest ka bol ngai. Ningkum a sei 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 chu, tukum a January 18, February a hung vilna sei, vel li, vel thum hung vilna va sei ho jong chu jat chom ta chu, a degree. Hiche chu hethem lou va hile, i mo khon khon diu na, hijeh a chu chihna poi a poimo gilagil. Pathen in asa tan bol, jan hi Naga te kom jong ka sei chu. Akam ka leu hi, bu ka neh man lou hi. He pu, Pathen in gal ei sat peh dan u le. Na, i melmateu Pathen te hung kikan chom dan ka sei chu. As lekha them ngen hiuvin tin na. Kidang ahi. Mi li toh ka hung kihou chu na. Sei di helou chu. Kithing lhung kei mai thei u hi. Amaho chu hop um lou hi bou chu, kipum to lou hi bou chu, asunga jong chu. Gal um hen lang kisat khom le bou. Na, kipang khom a man diam ati un jong chu chi ta lou chu. Pathen in chihna ei peh u chu. Eihon jong, amaho dei dei a i chon lou diu na. Pathen in Michael in ahin cho, ahin cho. Gal ka sat diu nangho nam. Chi chu in sei be pi leng pha di a ka sei hai chu lai pu. Ka lunghang ta ve. Sa ka thang si chu mem, phai sunga mo nop nop a vah le le thei, ei kichi thei mong mong lou na. Ka lai na hi chu May 3 le ka poh keh den na ve tau. Chi chu, chi jong kihet lou a pasal ke kiti ho loi in jong. Nop nop a mi kidem nangho khu ti te kiti ngam nalai, i numei teu min a bol dan khu jachat na la diu hi chu kei ka jachat hi chu mem. I numei teu, i cha teu, pasal ho jeh a hangsan ta, ngam ta, nom ta in kho man diu chu la. Hiva mi kichepna um thei ham na. Pasal ka he ti ho ni gel diu e. WhatsApp a i nop nop sei di hi poi. Ka sei chu, na nam na ngailut lai, na nang kisem pha masan, na in vel sutheng masan. Na gancha ho sutheng masan. Na van kisop theng in. WhatsApp tham tham phat ahi ta poi. Ka na poi. Kum ni thunga WhatsApp kisei khu, a kibong doh um lou pi chu. Ahi ding chu hi hi jeng, Pathen in a gon ta ban chal chal jeng hi bou chu. I hethem phat teng le Pathen in an kat sot di bou chu na. I mat to teng uva, eima ma ina deal suh a tao jeng thei chu, chi vang jong ka chi, kisim in le pasal hi 100 lah a 30 jong i lhin lou mai thei u chu. Pasal ka he ti ho loi se, Pathen gal ei tuh tang peh tau, i hung diu i tao diu hi chu. Numei sang, taona sang pasal dehset kiha tao le hin, Pathen jong ngainom dehset mai thei chu. Ka sim mo na hi poi na, thil um dan chu. Thil um dan chu. Kineosah, Pathen anga bel, nam lamkai Pathen ei peuve, Pathen ka thangvah e. Min gel le he pu toh in kei kihou hou a kivil vil hi sa mai thei, a in jong ka vil kha lou hi. Chilai ka kimu oi bou ve. Ka to to di ka kito, ka la la message ka kilau, kitilkhouna thu ka sei u. Chi chu hi jeng. Pathen bou kiboipi bou chu sopite ho. He pu in ima i boldoh pi diu hilou pi chu. Ken ima ka boldoh pi di um lou chu. Pathen lunglam in chiva hung tao khom uvin tia kineosah tah a kihung hi gal kisat hi bou chu. Chi chu na tu na cha teu. Khankho ding gelna kibol hi bou ve sopite ho. Lhepna ijat um in kinopsahna ding thasetna um jongle, chi chu kipampai ngam a, kichan ngam a Pathen kibel hi. Ajeh chu Pathen in ijakai bol thei e na. Hichan a i hung pui lhung pau in John. Jesu in angailut John. Tabanga Jesu in Kuki Zo chate ngailu mong mong e ti kihechen a, kihung a, lungmong tah a, Pathen tahsan puma i toh toh ding kitoh a, Pathen kibel ahi. I lunggel thu, i mang thu kisei hi poi. Aseidoh sa thu, pansa thu kisei hi in, hichu chu claim kibol ahi bou ve. Asei bang bang in achal ha jing e sopite ho. Peter in ijat sei in, Jesu question bol jongle, Jesu in abol ding kibol tho tho. Ahi ding chu hi tho tho, ama kisugim mai mai hi chu. Tunin houbung ho in lang, Pathen vilna dem koi hi jongleu chun, nangho le nangho kisugim se a, nikhat niteng le Jesu in nahin pho diu hi ve sopite ho. Hijeh a vei, lekhabu a kisun a, thu jong sei thei jouse sei a, keima tah jong kahung a, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi, cross a thipa chu kei kahung tia, nangho dinga tohgon kanei ho kahung sei a, ka-o tah kahung vil jeng jong nangho tahtah in mi napuiset uva, nahi, hilou lou a nahin khel u chu. Ipi a ban sei da nge Pathen kihetnan te na. Vangam ilut teng uleh question ineh diu ahi sopite ho. Ajeh chu Peter jong chu question aneh chu last a chu. Kithip in ati ta chu. Na, John bung 21 a chu. Ahitia chu question abol lhung kei a, Jesu chu ngailu beh kisa a, Jesu kin a kisalel beh kisa a, atong pen Martha banga gim lheh kisa a, Mary banga um John chan gei jong chu a-engsetpi a. Hitia chu, apan vanga chu, Jesun achaina ipi asei em? Ama khu kahung kahse nomsah nom leng nang dia ipi ti am, natho jao am? Kei koi kahi nahet lou ham ati. Nang thudoh doh a question bol thei a, ipi bol thei bol mo, ipi kasei kasei lou di chu nang naboi ngai ham? Koi toh kakilhon a, koi kamanchah a, koi chunga kakiphon chu nang thu ham ati ahi. Nangin neijui thim in ati chu, nangin neijui thim in. Tuni kho in, Pathen in, chilai nanghon hung uvin, hung uvin natiuvin, Pathen in keiho eisol pouve tia, engpao jong i um tau chu, hou lhacha ho na. Kelngoi ching pa jong, kelngoi ching kiti hi anei chom in aching achom hi chu. Akelngoi jong achom hi kit. Akelngoi ho chu aching pa, anei pan angai angailut, aching ding mi angansia. Na, Bethlehem a, Jesu pen a kelngoi ching ho jong chu, athusim isim a ahile kilo tho a kelngoi ching hiuve ti chu, occupation hi chu. Akelngoi nei chu achom hi chu. Na, kelngoi kaching e tia, akelngoi neipa toh jong kihou khalou a, hetphah lou a jong um thei hi chu. Jio sim itiuvin chilai jong Jio office a um in, Jio neipa hi koi ham, Reliance neipa koi ham, Ambani, India mi hausa pen pa. Vannoi a in jong khu Antilia kiti ve tam, Mumbai tu chunga jong chu ka vet a. Vannoi a private house dinga aman tam pen pen hi chu. Ama noi a tong officer manager chilai a notong pa jong hi aman hekha hi ve ta. Ama natoh chu kitah tah toh hi vanga Ambani na hetphah lou. Anoi a natong asoh tampi um di hi chu. Hijeh a chu Pathen natong kahi ti lai jeng a jong, houlhacha kahi ham, thempupa kahi ham, iti jing lai jong chu, ana itohpi pan ihet khah lou mama thei hi ti jong igeldoh ngai hi. Hijeh a chu keima ima ipa kiseipeh poi, ibol tah chu aman eisol lou le chilai kahung diam nati thei ahile vang chu, I think there is something you have to learn, search more. Who am I? Na standard chu nakivet angai. Seidoh ngam ngam chi poi, jachatna lah di jo hi. Hijeh chun thusei theina in sei uvin, eilhem diu atam e. Sopite ho, chilai koima kilhem poi, akija akisei hi. Hijeh hin, Pathen a kon chihna heu hitiuve. Sopite ho, chiva nahung tao ahile, tahsa jong lhagao a jong gou kikholna ahi ti kihet uvo. Agailou phat hung um ding ahi e. Chuteng le, ikisih louna ding uva. Nahinsit diu ahi kiti hi statement nasatah hi chu. Pathen pan avel vel a asei chu. Tulai natao jong nahinsit ding u, khonung teng le. Natao nahinsit ding u tia le, natao jong jui uva chu, nalo diu calculation kibol ahi tina hi chu. Hijeh a chu, alhomchan ho chu nahin gel diu. Asom vei vei chu natao taleng pha dia, khatvei katao a bon hijat jat kamu ahile na. Van gam a jong hiding, leiset a jong hiding. Hijeh in konkhat loi in isei kit tauvin, akhang khang a vannoi la kichai ding ta, tuni kasei jong hi critics hung ding ta chu. Van gam hung ding ta, essay chu asei kom a um in. Abang le, van gam thu asei kit tan. Ve leiset kichai ding le, essay thu chu ipi ham, vannoi a phatthei kaboh ding, akhang khang a phatthei kaboh ding ti hi ipi seina ham. Ti loi jong um intin. Achuti ahile, gamtum kapeh diu ahi, ti ahile, gamtum apeh masang a hi, nop nop a chonna thei phat chomkhat umna hi, tia kinopsah jong um da lou ding hi chu chance. Van gam hi hung rapture chu hung jeng lou mai thei ahi ti dan a kona. Ahivang a Pathen phat eipeh u. Akhang akhang ati jongle, rapture um jongle, leiset kichai ding hilou chu. Israel, lhagao Israel, tahsa Israel. Pathen in ipi tohgon ham Bible a kisun lou hijeh a kisei thei lou hi chu. Kum sang lenggam chu koi ho dinga kisem ham kihe lou hi chu. Israel te a ding bou ham, tuchan a ihet u chu, Israel te kum sang lenggam. Kum sang lenggam um a chu leiset a chom a gacheng ding hitalou va, tu Israel a cheng diu, vannoi a mi jong um nalai ding tina hi chu. Mihem um nalai ding. Na, gancha ho chu, koima pe talou diu. Na, thil umdan chu. Pathen in lhagao in a control ding hita chu. Lhagao gilou um talou ding chu la. Kum sang lenggam a chu. Avaihom ding chu koi ham, ati ahile, overcomers ho. Na, apengthah a vangam lut hamham ho hitalou a, Pathen in rapture a lah tou, galjou ho chacha bou toh chun, kum sang lenggam a vaihom ding, Israel, tahsa Israel te chunga vaihom ding ahi a. Hiche ho lah a ipi a hap be um ding ham ti chu Bible a kisun lou a kisei thei lou chu. Hijeh a chu akhang akhang a, phatthei kaboh diu ahi, ka nam deilhen ahi ve, lhagao a Israel kahi ve, nam ni ka deilhen in, khat chu lhagao a ka deilhen in, khat tahsa ka deilhen in, tahsa a ten kei ka o hethei tapouve. Ka o he lhagao a te chu nalen jou ve ti uva ahile. It's not a simple. It's not a simple statement. It's not a simple declaration. Len behseh jeh a chu eihon itahsan lel joh u ahi. Na, hijeh chun chihna kithum ute kati chu. Kei jong kahe seng poi sopi te ho. Hijeh chun kachen Bible scholar hon, kei tabanga thil khol gil hileu hen, henom hileu chun thil kei kakisei patna hipon, thil hi kei kalunglut in research kiti hi. Paper jong tampi kajih tan, kei line a orthopedics a jong. Athengse lai kei chiva kahung din hi kei dinga hi ka career lampang hi ka neglect kha ta chu kadei tama. Lekhabu tampi kasut nom hi chu. Gal sunga operation kabol jou seng chu, abona document kabol a journal a kahin sem ding, vannoi na sim dinga kasem nom hi chu. Phat kanei lou hi chu. Hiche ahi, Bible scholar hon, chilai hin naphat u invest uvin lang research bol leu chun. Namin u che ding ahi. Thil ho thusim nasut nom u jongle, volume a nasut diu hi chu. Athusei u kikhel lou pi chu. Na, Peter Wagner kiti pa hin 69 books asut ta chu lhagao thu a hi research abol chu. Ama um talou pi chu 20 years ago. Ama lekha sut a kona hi thil ho jong category thum a um e ti chu. Tua hi, hiche gal a ki play hi, category sang penpen ho, territorial spirits kiti ho ki play u hi chu. Hijeh chu ken spiritual warfare ahi kati chu ama lekhabu a kona. Hiche kal val a local spirit jan hi a kaose ho, site ho kiti ho chu. Lekhabu a isut doh diu chu mem. Bible scholar nahiu le sim tang vo, na library a koi uvin lang hileu chun na, min reference an bol ding. Peter Wagner in asei chu, lhagao boh thu hi Pathen in asei poi, vantil gilou ho hi, they are there. Amahon agam, amaho aum mama uve, hijongle Bible in sut kha masah lou jeh a sut lou ahin, ami hinau chu amaho ahung kisei teng le bou kihet ahi ti chu. Ahi chi chacha bou chu kisun doh ahi ti chu. Na, le chilai a jingkah ni la min aning a kah, achen dan, akichen dan u, ajinei thu ho jeng kiva sei uva. Hichu sun ta vang u. Ken phat kanei lou pi chu mem. Kasut nom chu mem. Ahivang ka line jong hita lou chu. Bible college nga beh inei uva, chi don lou a, lhagao thu chilai a kiphong a, vilna cha jong nei lou le, you are zero, close down your institution, yaar. Ipi chu nei lam kati chu. Why waste people money and time? You are not doing your job. Just close down your colleges, yeah? GBC, Grace Bible College, close it down. Sielmat Christian Bible College, alhangset a Trinity College um kit back to back. Chilanga Discipleship Training College um, Dinwiddie tiu ham, chilai khat um kit. Neruma ka jong ni um, Asia jong khat um. Khat chu ipi tai, Reverend Phaizakham Charpa. ECT jong um kit. Seven colleges, Bible colleges, and you don't bother to come and inquire what is happening here, yaar. Shame on you. It's too shameful here. What you all are doing? People are praying here. Spirits, revelation are happening. Your God is coming here and speaking to you people. Books have been written. I have presented one copy each to all of you. You don't even come back and tell me what is this about or your findings. You all are lazy people, yeah? You don't want to research, and then you just want to go on with the ready-made books, whatever people wrote and send it to you, you just read and teach the same old things to your students. What you learned 20 years ago, you are teaching now. You are not updated. Shame on all the Bible colleges of Churachandpur today. I challenge you all today. I am an orthopedic surgeon by profession. I'm not supposed to tell this to you. I do my job well. Churachandpur people don't suffer because of ortho problems, and they don't have to travel a long way, spend money, and suffer. God's gift, God's given responsibility I'm carrying out. I don't come here neglecting my job. But you people, Bible scholars, where are you? You still think after 606 days of worshipping and shouting hallelujah here, you think we are still worshipping Shiva? Who is Shiva anyway? We don't even remember him anymore. Shame on you people. I have given you this book, each copy of each issue, I have given one copy to all the executive secretary, are free of cost, yeah. I give to all, I gave the second editions to all the CSO leaders also, hands on, and I have a record of all your signatures in the register, Hepu. More than 30 CSO we have, and colleges and executive secretary churches. I send my man to every church. I go myself and give also. And nobody ever come and tell that, "What is this and this and that?" You don't bother to read. Shame on you here. You people are misleading your people. Your people are suffering. If you get your salaries, few bucks, you are happy with that. Your God is coming here and speaking to these people, and these many people life have changed. They are revived. You should be happy. Here is an evangelist who has a family of her own, and her house, her campus is used for worship every day for 606. With the noises here, they are not complaining, and you dare condemn them, yeah? Koi ham a in a visitors nikhat a mi thum sanga tamjo visitors entertain jou na um uvam? Thil bai hilou chu. Jan khang khang 1 AM, jan khat vei nia jong 1:30 AM chan katou. Kaga chiu. Phat chi lam kahet lou piu. Pathen phatna kasei uva. Sunggil a kona jong mipa ni jong hung a. Na, Lajangphai ECA hon. Akho mipi teu chi va hung dia phal talou chu la, dan asei bou. Kadamlou hon asei u chu la. Kangal hi so chu la. Keiho hi Satan ho ani gel u. Nasei dan u hi. Tui kivaipoh dan houbung chi dan hi apha mong mong kikhelna inei pouve natiu ham? Chiva bol ho hi apha poi natiu va hile. Chiva lekhabu a kisun o, Revelation of Divine Plan of God for Kuki Zo people. A call for social reformation and spiritual revival kiti chu. Spiritual revival is happening. And you think this is the work of the devil. You think this is Satan's job. You think we are worshipping Satan here. How dare you say that? You go into that humble house, you will see differently abled people. Some are blind. Some don't have a leg. Some can't walk. They walk with their hands. Some are too short. Some don't even hear, but they still praise God. Some can't even clean their bottom. They are cleaning their. And this noise, this many people coming and dirtying the area, and they go back sometime. Of course, they don't do that anymore now. They have to clean up our mess every day, means every day. And they don't complain even once, not to me also, that we don't like you people, don't come anymore. And you got the guts, the audacity to question them, and even judge them, and even mock them, CKL or what not. God will judge you people. You are not doing justice to your people. These people have come and gotten hope which Satan can't give. In the midst of war, we have hope. We have hope that our God, Almighty God, is going to do something big for us. Answer me today, all Bible scholars, all pastors, all reverend doctors. To me, this is my question. What hope can you give us? We are suffering so much. What did your God tell you? Are you like the Hezekiah who will slap Micaiah, telling them that, "Why should God visit in and leave me?" 400 prophets, God denounced them and used Micah to tell Jehoshaphat his future and the future of Israel. Just that you are abandoned, God doesn't talk to you anymore. It simply means you have to ask yourself your spiritual standard. You cannot judge people. Our people are suffering. Tua i um ngai ngai apha nai, kikhelna i poimo pouve i tiu va ahile, gal i nei be be diu ahi sopite ho. Gal ijat i nei be diu ham? Hitia i kipoh jeh uva, hiti jeh uva, hiti jeh uva, hiti jeh uva, min i noise uva, gal i bol den den chu. Gal i sat kha nailou piu. Gal dou dou jeng hiu chu. Purpose nei a gal i sat nailou hi chu. Sopite ho jachat um e, kingol bol bol pou te. Mipi ho jong na ngol behseh uve. Eu jeng tau. Na khankho diu chu. Tua chi tunia kasei kadin hi thil nom hilou hi chu. Kabol nom hilou chu. Pathen pan eidinsah jeh a kadin hi bou chu. Katoh di dim ahi. Kakilep thei chu. I can run away. Thibing katin kadamlou, ana sa ho jouse chu naboipiu leng apha hita chu kei dinga. Pathen jong eijat sih ve ta. Ahivanga, nahina, nachihna, nabol theina. kaman nom e ti ahile, kanam dei lhen, Kuki Zo chate ti ahile, hiche nam no dinga thilpha kabol chu Pathen a dinga katoh nahi chu. Kineosah hih tau, navaichat uva, nagenthei uva, nahimo sese u jongle, Pathen nam dei lhen chate nahiu chu. Pathen aphondoh hi chu. Aphondoh pa chun, jou sei ngailou, kakitepna petchah jing ati chu, apetchah jeh a gal thip hi chu sopite ho. Hepu in line khat aseikhel khan nangah uva, Chinkholam in line khat aseikhel khan uva, Ivan Hoilu in, Doctor Hegin in aseikhel di bou nangah nalai, najah u chalou ham kati chu, mihem kahiu chu mem. Aseikhel thei bol hi hel keu chu, kalhing uve koiman aseilou pi a. Jan hi Naga te jong, houbung kana ngaikhom khat teu, damlou anpui uva, achanu. Kang deh jeng, ngou deh jeng, kei doctor kahi a. Doctor jouse koma chia lona jeh hetlou uva. Amanga, date 11 ni April a, lhabul a pat a ana boi. Guwahati a lekha sim lekha them ahin. Nungah, 21 years, KG a. Mi haosa hiuve. Ahivang, haosa vang uva, kia kineosah, maute hiuve Pathen abel jeng u. A inmun ho, houin sahna jong, inmun apeh lhah jah jeng u chu. Hotel jong phai a lentah nei u, Dimapur a jong. Ahi chu damthei talou, jan khat amanga hi jingkah athoh ahile, amang hilou. O ajah ta chu. Nang taona dam ding nei bou e, taona kimansah in ati uva. Hijeh chun akhol lele uva ahile mi khat in aseipeh uva. Chulai mun ajot u chu jan hi a. Jan hi taona mang u chu neimu diu hi na. Kei jong exercise kache kahung jan hi chu. Gakisuhtheng a hunga taona hung man ding kanop ahi na, ahivanga amaho kahin pui jeh a chu. Kipel lele hin na. Chulai chu oipi teni, oipi in ahung hunga, athusim jouse avet a, akeng avet a, hiche hi chi khat hi asot tai kiti chan chan lom nasugenthei u ham. Hiche hi taodam mi khat in ataopeh in lou jong apetai. Ima jouse se akeng a, amapon ho avet a, amai avet le het jeng chu. Hitia kitu tho a, chulai a kailut tho hin, taona manpeh a atham a. A fever kei jong katham in atisa in. Jesu mina tap. Hiche masang sei kathupi kasah chu ipi ham. Evangelist nun asei chu. Kei a imacha umpoi. Keihon ima kanei pouve. Jesu min bou a nadam ding ahi, sopi ati ahi. Thil dang khat asei kit chu ipi ham tia ahile, nanghon taodampi ho thinglhang langa ati le, amaho chun thinglhang tia ahile, ya, maibi maiba ho hisa ahipoi. Jesu mina taodampi ho nakitaosah uva, lou jong nana neu ahitai. Taopi chu apha, akhoh poi in, lou a dam, lou a pehpa khun thilha ho hi confidence apeh uva chah cheh cheh ahi ti chu. Lou phapen chu Jesu min hi bou ve ti hi. Asei dih soh kei chu na. Min pastor chom chom kana pui a lou, aneh jing lai jong um, tua ngah u ta chu. Jesu mina thama, Jesu min bou a nadam ding ti chu damdoi ahi. Jesu mina kitaopi a lou kipepa khu. Dihlou ahitai ati chu. Hijeh chun imacha jaolou, Jesu mina tama, apet pet a dinsah a, akeng a tahsa a, achama guard sana po, thi jou ta chu. Achalpang akhut lah jong sahen hun ahin, kei jong katham a jong chu. Hiche jong chu khingsu hui hui jeng ahi. Hiche chu site in abol ahin, abol jouse, asuhset jouse, suhsai nunga, lhagao aneo cheta ho, kaose ho loi in abol ahi ti chu. Kataopi jongle amaha konin jong eive vilvel ve kamu thei e ti chu. Hiche chu spiritual specialist tina ahi chu na. Hichun kei jong amaho koma jong kakisei pha in, kei jong ortho specialist kahin. Mi khat in X-ray hin choi a, X-ray kavet a, "Nang hi hapta thum jou a nahung e." Na, ahilou le, akeng kavet a, "Nang hi mi nakijulsah e," kati thei tabang bang ahi, kati chu. Kei dinga kidang lou chu. Na, alai ni hi, Jesu min bou a natoh hi sopite ho. Mihem hina jal in lhahsamna nei uvin te na. Hijongle, 90% Pathen a dinga, aphatna khu veleu chun, asetna diu sei diu umlou chu. Seina chance umlou hi chu. Sei ngam chi hilou chu ti joh ding chu. Hijeh chun nam lamkai khat Pathen anga kibel a, akineosah jong sum in choh jou thei thil hilou chu. I vangpha u hi chu. Pathen in nam atun ding teng ve lamkai teu, amithei ho, officer ho, alen ho, ahilou le nam lamkai ho lunggel lhagao avet ahi. Kasei jing chu la, Hebron a pengpeng, humpi bahkai tabang sanga chilai a, belamnou tabang a toupa hi, hung hat jo ding hi kati chu. Hichu 2023 a kana seisa ahitai, sopite ho. Hebron kichai ta chu. Isaac Jesu chu chapan jong, Camp Hebron a dalha a, Burma gam a kikhem ta na. Kehsa didem a um hita chu. Sopite ho. Thu kiha het in na kimo sei sei poi in, sei til sei lou di jong um in filter hung kibol ji hi. I het diu chu, na bol phau ve. Taona i hung man u hi apha e. Ahoi e. Pathen ngailut i het jeh uva hung ve, koiman na kou pouve. Niseh in na kikou pouve. Na lhangai uva na hung uve. Chuchu ipi jeh ham tile, Pathen na ngailutna na kihet chen jeh u ahi. Hiche chu athupi pen ahi sopite ho. Hijeh chun achaina in sei inge kati. Separate administration iti uvin, hiche hi date 3 ni le isei diu ipi kiti na ham. Na. Hijeh chun, Aizawl, chi khat sese na khun tung diu. Conclusion remark kan bol tai. Atam, tampi, keh khat sanga lhom jep hoi chi tauve. Aizawl chi di phat teng le ceiling kiti khat um chu na. Ceiling a kona khu Aizawl khumol chunga pah lah lah jeng chu na. Sana khopi bang jeng chu na. First time mi khatvei china ho deh si da chu kidang e kivet nom ahi. Aizawl lhung toh kibang jeng hita chu. Vah jeng mol chunga khu jan an, muthim le kilhung ji ve ta ceiling khu. Hijeh chun light dim jeng mol chunga vah chu sana khopi bang jeng hi. Kisei vale vangam toh jong kiloi kiti thei hi, vet nom dan dan chu. Ceiling lhun phat teng le Lamka thu kigel talou chu. Ceiling, Aizawl a khu ipi pi um ding, hoilai ipi ti ding o, Aizawl um dan khu na, athu kija ja jeng, mol chunga kigalmu kit. Ilhun kah kingah lel chia kona chu kilhung hita mi tia hile pungkah ni lang kijot nalai lunghan um dan dan chu na. Kilhung le le kilom a gam khu kikol a bang le Aizawl inung langa um ji, abang le masanga um ji, lam koi ja khu. Hoilai kilut a kipol em kihe ji lou hi dan phat le. Ahivanga chu one thing is sure. Ilungthim le lhagao chu Aizawl a um chu. Hoilai a kalhun ding, ka hotel chu itobang ding ham, neh itobang ding ham, mi ho itobang ding ham, a street ipi ti ding ham. Na, chi chu hui. Hijeh a chu, sopite ho, leiset hi, Pathen tunia isei peh nom u hi, tahsa dinga phatthei boh ding u, tahsa jong gal eijo peh ding u, eitundoh ding u, ipi eibol peh ding u ham chu, Pathen in kicheh tah in asei pon, alen alen ding hi nei tahsan uva le, homework eipeh u hi. A homework chu sehna ding mong mong umlou ve, chiva thu kisei hi, khatvei lah chun WhatsApp group khat jong kasei in. Pangal ten hung sei jongle, chiva thu kisei jouse hi, eiho phatna ding jeng ahi e. Ipom diu hi. Na, thu kisei jouse hi, hung kisutheng uvin, kingailu uvin, ati ahile. Eiho dinga pang in ahi. Hiche teni ibol teng ule, ikingailut teng uva, eima le eima ikisuhtheng uva, igam isuhtheng teng ule, Pathen in atoh ding chu ready ahitai. Hichena dinga homework eipeh uva, homework hi phat hi, iman them u angai. Aizawl lhung ding Seling lhun phat le Aizawl a ilunggel tabang uva tuni khoa Pathen in ipi ham eigon peh u a chu igel jing uva chu kinem puma chu. Vangam a jong chu nangho dinga tumin thilpha kakoipeh e tile aneipan asei a le ahi jing e. Cross punga jong chun ajet langa dingpa koma chun, "You are with me in paradise," atile paradise neipa chun asei a le baptisma gachangin ti ngai um tapoi ahi hi jing e. Paradise hung jing ahi e na. Aneipan asei chu asei ahi e. Vangam a jong nangho dingin tumin kakoi tai, namel mel u kamel che e, tia ahile, ahi jing e sopite ho. Peter bangin question bol bol tapou hite uve. Peter banga question bol bol ho chu ana kipho jeng uvin, kicha hih uvin, sopite ho. Hansanna kahin tem uve, hangsan uvin. I society u hi, kinepna lentah umpa hi, asuse ding hi, itahsan chacha ho, ikison chacha ho hi ve. Koi tapou, hiche Pathen vilna hethem lou, lamkai hen lang ho, lhacha hen lang koi hijongle tuni khoin, sopite ho, mathahna ding ahi. Hope dang anei pouve, question khat dong uvin, ati ahile, ipi ham keiho dinga kakinepna diu chu. Bible a um atile, Bible a chu hoilai gal Kuki thu kisunam dong uvin. Meitei gal kichai ding dan dong uvin. An bol, aphodoh thei uvam. Atum beh hi hiche gal hi Pathen plan anei jeh a hiche vai kimu lou, kisun lou. Hiche chu ihol teitei vai sei vai le, mathahna ding kihol ahi bouve. Tu jingkah in jong ka phone in, kaseipa, kasopipa koma chun, i group a thu kasei phat teng le Bible toh kitoh poi tin neikan tan changin tuni khoin neiseipeh in kati chu. Houin nakai ham te, houin nakai lou ding ka on ka. Pung 9 makhai a ka phone hi chu, pung 10 a houin kikai ji hi jeh a chu na, kisa chai ta ding, Bible a kichoi ding. Chulai tah ka phone ding. Na, hiche question hi group a, sutho le hen sao behseh ding hin. Bible toh kitoh poi hiche lai mun khun nati khu point themkhat neipen, kei jong kikhol thah kit ding e kati chu. Aman asei in, lou a ka um e, atin. Ipi ham lou a nabol kati le. O, keiho jania kakai chai tauve. Na, seven day ho hi chu. Amaho dinga chu tuni first day natonga kon ta. Na. Ale hah lheh jongle heu nathusei chu. Line point ni beh boi jongle chu neiseipeh na. Hoilai chu Bible toh kikal nam. Jangpet a nasei jing kei hi kum thum na, kum ni nahin sei tan. hin sei tho in kati ahile. Akikhongai in kangah in sei o kangai le. Minute khat tabang kal a thip chet jeng. Ale, natua nasei man lou ding ham, naboi ham kati le. Hinge, tu na katoh peh le, ati. Ahile, na answer kahe tai. Sei ding nahe poi. Na engdou he ti vang chu. Na, kalungthim a kihe ta chu. Point ni seidoh thei lou a, mi kimoh dem jeng tina hita chu. Na, hiche hi bou ve sopite ho, eidem ho jong thil dang ahi poi. Engset sum, thaset sum, engkhan sum a ikidem u hi bou ve. Na, lungneo hi beh jeng uvin. Point jong anei deh pouve. Bible toh kitoh louna in sei uvin kati ahile asei thei lou pi chu la. Na, akitohna sei uvin kati le ken pungkah thum kasei di chu. Kasei chai jou lou di chu. Na, kakipah e, Pathen in chihna eipeu hen. Pathen chihna eipeu hen, itaonau sang hen. Hichan in Pathen in eiseipeh nom chu hiche hin, Pathen in eingailu mong mong uve sopite ho, chonse lheh jongle chun kei tabanga chonse na tam lou diu hiuve. Kei kapha poi, hijongle Pathen in eingailu din. My grace is sufficient for you, ati kakihet in na. Ka imut jongle, nomsel sel in ka imut thei in, kalhahsam phat teng jongle, Pathen kabel ahile, Pathen in eingaidam jing e. Kahet lou khan jong kana chonse kha thei jin, kakampau khel kha jin, kalunghang kha jin hijongle, Pathen in eingailutna in vang eilhakang ngai poi. Chin kitilkhou hitiuve, Peter bang pou te, John bang hitiuve. Gospel John chu ina lhun phat teng le, khatvei na nga di mong mong kisim chai uvin lang, nasim phai phai teng ule, Jesun angailut Thangboi, Bangboi, Lhingboi, Tingboi hitaute. Pathen phattheiboh piu hen taute. Pakai, nangma umna a, nangma mampui hoi noiya phat kakimanchah phat teng ule, phat selam kahe ji poi. Chomkhat kasei ding ham, sei ding kanei lou ding tam kati le, pung khat val jing kaseidoh kit tai. Chinanga kona hi Pakai, nasei ho jouse hi Pakai keima gelkal val nangin neiseidoh sah in, chu jouse hi nangma bol ahi ti kahe in, kakiphongdoh kiseidoh jouse nangin mangcha in lang, kanampiu nangma kahin hetthem uva, nangma lunggil kading uva, natohgon ho kahin hetthem uva, nangma loupina phongdoh nam kahi uva, sulangtu nam kahi thei ding uvin, Pakai kachung uva nangailutna, Pakai kahetthem ding chihna neipeuvin lang, nangin neipeh homework ho gelkhoh a, kamichang cheh uva kisutheng a, kahon sung, ka insung u, kagam sung u sutheng a, Pakai, theng sisel a, nangma lamkat a hinkho kamansoh kei theina ding uvin, chihna hatna neipeuvin, neivil nau hethem lou a, phat sumang mang nalai hon jong hethem loi loi uhen Pakai, kataopeh jing nalai uve. Kahin dan u, kachon dan uva, nangma chate kahinau mi hon neihin het uva, kamelma ho teng jeng un jong kachung uva thil kidang nahin bol ding ho jal a, nangma in hou ding u hi kamitlha in kamu in, kangah lele, Pakai. Chihna neipeuvin, kakinepnau, kahatnau, ka Pathen u, nahenga hung kilhahna, Jesu mina, namina kahung tao ahi. Amen. Kakipah e. I khut beh u chu ol beh in, ha beh in beng ute. Kipa me. Doctor Pun ang houlimna. Ko jong Jesu Kevin, kipa min Pathen in mangcha jing in tin. Pathen vahchoi la, chigenthei vel sem louvin, ana sao tin, taona ina mankhom nalai diu ahi sot ta jongle. Taona i het diu a, Pathen lhachate ho, evangelist te in, Oi Pu John, Evangelist John a hin, insung mite ho, Gollhang Robert insung mite, Upa Mangneo, Doctor Hegin, Pu PS, Pastor Thangneo, chule chulai mun a kimangcha ho jouse le, taokhom ho jouse le, insung mite ho kitaopi ute. Tuni chan geiya, i nam sunga Pathen thuphon dem a, tahsan theilou lai, adeh a lhacha ho dingin taona mang utin. Pathen in Pakai pha nasah le nahung vel kit tauvin tin, Pathen koma taona mang kit utin. Taochaina hi Pa Manglal in neipeh diu ahi. Tuni ibonchan ding utin Pathen vahchoi la, chigenthei lungdonna gam ahin ti, ana sakhom ute. Pau te, tangmang te, bonchan te, Ka pau lungsetna dimset, ka program u pat apat achai geiya neipui uva, na vahchoina la, ka vahchoinau, nahin a thu ka ngainau, ka kiloikhomnau program ho jouse damtah neichaipeh uva, tua in lam jon thei ta dinga neikoi jeh un nakoma kipa thu kasei u ahi. In lam kajot uva jong Pakai gari a che kenga che lhagao khat cha eilhonpeh uva, kading uva kichat thei, eisuboi thei ho toh eichom khan uva damtah in eilhunsah diuvin Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. WhatsApp group le niseh a hung jou lou jong um diu ahi. Tuni nikho hi nikim jiuvin, counseling class hi vel 80 le vel 4 kinei tai. Tunin chilai muna taona pang ho hi atamjo ijao tauvin, ajao khalou lai ho ahithei le jao teitei go tin. Pathen thu akicheh in, lhachate nin Pathen thu kichehsahna, Bible toh kitoh a, adeh a chilai muna Pathen Lhagao Theng thuphon toh kitoh a, eihilou ahin, tunin ajao khalou lai ho Saturday ni pung 10 masanga lhunga counseling hung jai toi dingin, avel vel tipna le hetsahna kanei. Pa Thonglen in Pathen vahchoi la einsahpeh diu ahi. Hello, hello. Bem. Hallelujah. Thao na.